Hello, hello. Live kan run thlah leh thei. Ngaitu le ngailaitu ding zaten cibai kan lo buk. Tuizan ah naupa thawn thuhmuh dan bang aw lo. Khakha elawknak, reltlannak, maw, Mirang cun debate-nak kha kan run nei ding a si. Cucu a tlangpi thu in Pathian thu kan ti len a ṭha mai ding i, Pathian thu ah khan a phunphun um i, Jesuh Khrih cu Bawi le rundamtu a si tiah mi hrekkhat in kan pom i, mi hrekkhat in a si lo an ti, mi hrekkhat in tu ṭhimnak ah Islam pawl cun khi ziangha prophet pakhat vel mai ah khan an pom i, maw, Christian pawl cun rundamtu le Pathian ah kan pom i, cuvek cu ziangtin ha ti kha, kha hmaisan i, na hmin kha ziangtin ha kha si ta kha? Siangpahrang Messiah Sante. Aw, Sante kha maw, Sante kha si ngai ti aw. Ṭha, Sante kha lo welcome maw, hihi The Josh Show kan ti i, hun, caan ziangmawzah kha kan rak fehpi zomi si, leitlun thuthang siseh, Pathian thu siseh, a phunphun maw, miphun thuhla siseh ti khan a phunphun kan rak tisuah ṭheunak a si ruangah, ta aw kha a lang maw lang lo kha kan van ziang lo ta ding maw? Tuṭum khalah hiti vek kan tisuah theinak kha si. A suak e, a suak e. Na duh le na share ve thei maw? Na Facebook ah maw? Na duhduhnak kha rak share aw la ti. Awle. Khati khan kan ti mai ding i, a hmaisan Sante rak thei cio kan si, mi hrekkhat cun lo thei lo ding nain kan thei aw cia kan si ti khan mi hrekkhat cun an thei lo ding nain malte ka van share ta ding aw, kan ṭong sau hlanah. Tuizan caan ah caan ṭha, caan ṭha hiti vekin kan nei thei i, Laimi pawl in debate hi kan uar lem lo i, mitu live kan thlah hlan i ka rel vekin debate hi uar ding a si maw? Debate hi uar ding a si. Cumi ah cun thu ṭha hla ṭha hi a suak thei ṭheu ti hi kei cun ka fehpi dan a si. Curuangah tuizan khalah theitawkin kan rel veve ding i, kei khal ka thei dan ka rel ve ding, ka zum dan, ka pom dan ka rel ve ding i, Sante khalin, Salai, aw, Sante khalin thei dan, pom dan, zum dan khan rel ve ding. Kha a hmaisa ka lo sawm hmaisa ding. Na fehpi dan, na zum dan, na pom dan kha hon rel suak ṭhuai mai hen. Aw. Facebook khe khu, Facebook ah khan ka rel ngun lutuk i, ziang lo, ka rel vivo leh ding, ka zum dan pawl kha cu nan hmu duh a si le khe khu Facebook ah khan an rak zoh thei. Ca tla in a um, video tla in ka tuah. Okay. Cu thu kan rel hlan ah malte ka run rel duhmi cu a ngaitu pawl khal siseh, tu i Joshua, Pu Joshua tla hi rak hmu sual lo in maw, kannih vekte thawn hi, keimah vekte thawn, keimah tla cu Chinmi pawl in in thei lo tu an um lo ding ti kha si. Khati vekte i hiti thu kan relnak hi Pu Joshua hnenah, lamah tla kan rak hmu sual kha a ṭul lo timi te kha ka run rel lang duh. Khami te kha. I, culen kei malte zumdan kan thei olnak ah hun rel zik si sehla, Pathian in amai thlazar hnuai ah Pathian pakhat si in minung ah ra piang in Siangpahrang Messiah a ra ṭuan ṭul lo. Amai thlazar hnuai ah kan nung kan dam i minung lam dinhmun ihsin khan ram din kan duh i ruangah Pathian thu kha kan va suan lam, kan va ṭansan mi. Amah a Jesuh in in rundam ti tla cu maw, Bible ah thuanthu an ngan i cutin, cutin, cutin an ngan i khami Bible thuanthu cafang pawl kha kan seihkui zin, in rundam a si tin khan kan seihkui zin. Ni thungai ti cun, khua hmun hlapi kan fala, kan tlangval, kan nu le kan pa pawl in an lei taksa in in rundam lo. Kanmah in kan nu le kan pa, kan fala, kan tlangval pawl kha kan seihkui zin, kan suangtuah, kan mai suangtuahnak khan kan mai taksa kha in rundam a si sawn. Rundamtu, cumi rundamtu cu pek ciami sungril nunnak thlarau kha a dikfel dan, a thianghlim dan, a ṭhat dan in minung lei taksa hi in rundam. Rel duh na nei maw, run rel awla. Cule pakhat tu i rawngbawltu, hotu hruaitu pawl tla khi hon sut sin awla maw? Rundamnak sullam i umzia khi an rel dah lo ding. Sante, malte ka lo ti ding lawk ding maw? Ding a ṭha, kha kha. Kei cu ka rel ngun lutuk i ka Facebook timeline ah khan nangmah sawn khan tam tak ron rel ding na si sawn. Awle. Awle, caan in pe ve thei maw? Aw, aw. Nangmah kha rel tam ding sawn na si maw le? Kei tla cu ka rel tam lutuk zo. Awle, kha, kei caan kho malte, tawite te, tawite ten, aw, kan thei thlak in kan rel ve ke aw, kei cu Bible hi ka hum ding i. Okay. E, rel he. Ya, lo ngak rel rel, come on, come on. Come on, come on. Hello, hello. Kha Luka, Thuthang ṭha Luka bung 2 maw? Yes, sir. Bung 2 cang 11 hon siar ding aw. Mitui hon relmi pawl kha ka ron lo do let ve ding maw? Bung 2 cang 11. Yes, sir. Bung 2 cang 11. Tuizan rori ah David khuasung ah nanmah runtu Bawi Khrih a suak zo. Cumi hminsinnak ah hitin a si ding, naute puan i tuan um ding i rannung rawl einak kuang sungah hlum, rannung pawl ei kuang sungah hlum nan hmu ding, tiah a ti. Maw? Sim duhmi cu, kan i Khristian pawl zumnak ahcun Jesuh hi Messiah tiah kan zum. Mitui hmaisalam ka sim vekin, Islam sakhua biaknak ahcun, Bawipa Jesuh Khrih hi prophet pakhat vel fangah an ret i, kannih cun rundamtu ah maw, Messiah, kan sual in hong tlentu dingah hi leilung ah hin Pathian a Fapa neihsun a ron kuat a si, in pek a si timi hi zaza kan zummi a si. Maw, khami te kha ka hon rel duh i, curuangah minung i suangtuahnak maimai a si lo, minung i saihkuiin maimai a si lo i, minung i phuahcop maimai a si lo i, Kawl ṭong do an sangin diary maw, khi thu ngaingai si lo, thuanthu ngainom vek menmen i an nganmi, kan somsomi, kan somsawngmi, kan simawk sawngmi, kan zirawk sawngmi a si lo timi kha ka ron rel ve duh i, rel pe awla maw, na rel duhmi dang kha ti. A ziang lo, si ai lung awi. Jesuh thuanthu kha maw, ziang lo, Septuagint kha Greek ṭong ti vekin anmah Judah mi pawl in an ngan. Judah mi pawl in an ngan i, khanah khan khai rundamnak sullam i umzia. Rundamnak sullam i umzia hi ziang ha si timi kha ka ron rel duak ke maw? Rundamnak sullam i umzia cu beidong lo, lungawi ai puang te tlangleng lel lo thei ding kha, khami kha si rundamnak sullam i umzia. Khami sullam i umzia, thinlung khuaruahnak dikfel thianghlim dan khan lei taksa hi in rundam. Khati vek i rundamnak sullam umzia run cang suak ding khan minta mi pawl kha an hmang i lungchin wathu tandari pungpin pawl khan an ngan. Tu i Jesuh i thuanthu pawl kha khuahlan pipu thuroling thuanthu pawl ah a um cia thluh zo. Jesuh thungai a taktak i um tla cu thingkuang ziang sim aw tete kha perek in a khel neuh no ke, nei ngai yi bata yi kha a tuah nek no men ding. A thuanthu ngaingai kha a si pumhlum lo. Jesuh kha. Okay. Khatin kan duh tawk hrih kem keimah i caan a si le maw? Kan lung a cop cop keu a san te aw. Yes. Yes. Awle, ngaitu pawl tla khan thusuh duh le ziangmaw nan neih kha si len khon hi remcang. Aw, thusuh duhmi tete kha ron ngan uhla hinah kan rak tar vivo ding ti kha kan lo sawm tel duh i kha. Hmaisa khan Luka bung 2 cang 11 ah khan Bawipa cu Pathian a si, rundamtu a si, kan Bawipa a si thu kha kan run sang let zo i, tu a pahnihnak ah cun tirhthlah maw, tirhthlah cu Acts dungthluntu tla kan ti maw? Cumi ah bung 2 cang 36, bung 2 cang 36, cang 36nak ka run siar leh ke aw. Israel mi pawl, thinglamtah par i nan thahmi Jesuh hi Pathian in Bawipa le Messiah, Messiah ah a tuah zo a si tiin fiangtein nan thei ṭheh dingah a ṭul hrimhrim a si, tiah a ti. Hinah hin a run confirm bet lehnak cu Jesuh cu kanmah, nangmah le keimah vekin, kanmah pawl vekin minung tisa kengin a rung suak a dik. Amah lawngte minung tisa vek a rung suak timi cu Isaiah ngan kan zoh si len Thlarau Thianghlim i, Thlarau Thianghlim in fala thianghlim Virgin Mary i pum kha sangin a pa i a hring nu le pa pawl awknak sex hmang i maw, nupi pasal kan pawl aw, nu le pa sinah kan hmang i khati vek i nau hring i suakmi a si lo. Kanmah, nangmah le keimah, kanmah vek i suak sisel misual a si ve ding. Ziangtilen minung milai cu nui pum i kan um lai sin misual kan si timi kha Bible in simmi si tikah anih cu nu le pa pehtlaih awknak sex hmang i suak a si ve lo tikah misual i suak thla kha a si thei lo. Misual i suak thla si le in rundamtu dingah Messiah tiah pom a si lo ding i, Messiah kha si lo ding i, rundamtu kha si lo ding i, kan hrangah a thi timi kha pom tlak si lo ding. Amah lawngte tu cu Bawipa Jesuh cu Bawi a si, the Lord, Lord, Lord timi cun Pathian a khih hmuh thotho. Tui kan run confirm leh duhmi cu tirhthlah maw, Acts i kan hmuh lehmi cu bung 2 cang 36 i kan hmuhmi cu Messiah a si timi Israel miphun pawl thei au a ti. Mi hrekkhat in Bible i Israel miphun pawl hrang i nganmi lawng a si e, cu e kha in ti liberal a si lo len Satan i hmanrua pawl khan cutin an sim ṭheu, an phuang ṭheu cu a sual lawlaw. Kannih Khristian pawl cun keimai hrangah, kanmai hrangah hi Bible uk 30 le, ka ti, uk 66 hi ngan a si, kan hrangah a si timi hi kan pommi a si. Curuangah Bawi Jesuh kan timi Jesus timi hi Messiah, Messiah, Pathian in kan hrangah in pekmi a si liau le a si hrimhrim timi hi hinah hin ka hon rel ve duh duak si kha le, nangmai caan. Sante. Na aw lang lo. Awle, kan line hi kulung kulung a ti ṭheu i, in run pe ka lungawi. Khanah kan rel ding tampi a um i, ka Facebook khek khu ka khan rak zoh lam ho. Messiah timi kha kan ruat ta ni. Na cawng ya, na cawng ya pha pha ti aw. Ai, a ṭul cu keimah in ka lo sim fiang tum lo tu hi. Debate zong i ka run rel tum mi a si nan nangmah le keimah cu, ziang ha ka u ka pa le vek nan si ruangah khan thu min a suh dan pawl kha ka ti vek i a feh ruangah ṭha takin thu kha run rel men si kha. Messiah timi kha Pathian phaya tapa a si lo, Pathian pakhat a si lo, Messiah timi kha. Messiah sullam hi umzia cu minung ah minung rori, minung ihsin fimnak, ṭeu eng thiamnak pawl kha a hmusuak ding. Khami kha Messiah timi si. A duh le nupi a nei thei, fate tla tampi a nei khelkhel thei. Kha kha Messiah sullam i umzia hau ko. Khami Messiah sullam i umzia kha kan palh kan sual i ruangah khan kha kha tayuk sawng minta minta mi pawl kha Pathian famkimnak tayuk sawng minta minta mi pawl kha kan va sei kui i khami in in rundam kan ti dai. Okay. Khami Messiah sullam i umzia kha kan thei a ṭul. Tuah kan i kan Laimi pawl i zumdan tla cu mu, Jesuh in fanu fapa tla a nei, fa tla a nei ti sehla, Pathian pakhat in fanu fapa a nei ah an ti ding. Pathian in amai thlazar ah ra ṭum in minung i a ra pian a ṭul lo, ram a ra din a ṭul lo, siangpahrang Messiah a ra ṭuan a ṭul lo. Jesuh kha se eng khawng hman a si ban lo. Cutluk si. Culen Jesuh, hriak thihtu, tu i pastor rawngbawltu tla hi hriak an thih ṭheu si lo, so pastor si dingah, deacon si dingah, kha si ding hriak thihtu kha Luk bung 7 hrawngah kan hmu si um kha, phate mah in hriak a culhmi si. Ka ṭongkam kha, keimah nan theihfiang dan dingah ka run rel men si kha, ngaidan nan rak thiam ṭul. Pu Joshua tla khan nan rak ngai sual a ṭul lo, a ngaithlatu pawl in maw? Kei cu in theih cia thluh kha. Aw le, na. Aw le. Aw le, ngaitu pawl kha rual le pi tam zet an um i duhsak in i, Salai Laluk tla khan run sim i si e, phunphun in, Bible i hmual nei bik tiah kei cun zaza ka zum i si e, dangdang, parable tahṭhim thu le ziangmaw tla kha, sim theimi cu kan sim aw kei. Si, ziang a si kha len khon Sante Bible, Bible kei cu ka run ṭansan ding maw? Pathian Bible Ca Thianghlim Rom pawl hnen i Apostle Paul i cakuat bung 10nak hi kan run zoh leh ke aw, bung 10 cang 9nak ka run siar leh ke aw. Yes, sir. Ka rak siar ta zo tla si ko ding, ca siar ve khan a paih, ca siar ve khan a paih nawn ta khan ka thei i Kawlram lam si khan maw? Jesuh cu Bawipa a si tiah na hmurka in na phuang i Pathian in thihnak ihsin a thawhter sal tiah na thinlung in na zum ahcun rundam na si ding, a ti. Khakha keimah le zumtu, Pathian nung zumtu, Jehovah zumtu, Bawi Jesuh Khrih zumtu pawl i kan ṭansanmi kan foundation maw, piangthar, born again Christian kan ti awkmi kha, himi kha a si maw? Nicodemus, Bible cathiam ngaingai le, an miphun lak khal i milang, mi neinung, an ngaisan gongte kha nei zetmi khal kha Jesuh hnenah a va thlen tikah maw, vangah khal a va fei ngam lo i zan khuathim lakah a va fei i, cutikah cun Jesuh i a rak simmi cu na pianthar a ṭul, you must be born again, a ti si kha. Maw, Pathian thu cu a thei em em. Tu nang khal seh na thei em em. Tam tak kan thei em em. Asinain kan ṭul bikmi sawn cu Jesuh cu Bawipa a si, kan hmurka in kan phuang i Pathian in thihnak ihsin a thoter sal. Maw, ka ṭongmi kha na thei ban ko ti aw. Okay. Yes, yes, sir. Yes. Ah, Rom ralkap pawl in an kheng bet i a hnak fei an sun i, aw, a thi tiah an confirm i, amah lawngte thlan ah phum in a um i, a thlan an phumnak khal cu mi thlan maw, mi neinung thlan nei cia khal a si lo. Cumi an thlan phumnak si ni thum ni ah a tho sal, tho sal lo sehla Jesuh i zumtlak le pomtlak a si lo ding, in rundam tlak a si lo ding. Maw, curuangah Bawipa hi, Jesuh Bawipa a si i ka Lord a si, Jesus is my Lord and Savior ti kan accept, kan pom lawngah piangthar kan si, Pathian i fate sinak, Thuthang Ṭha Johan bung 1 cang 12nak in simmi kha fate sinak kan co ngah ding si. Mithi in simmi kha, nawhcizuar phate mah in Bawi Jesuh a hriak na thih timi kha, kha khal kha himi ciah thotho a si. Bawi Jesuh a hmutu a theitu cu mai sualnak kan thei si, kan hon thei suak aw i, kan hmu suak aw i, zu ka in lo, khaini ka khai lo, kuva ka khai lo, maw, thuphan ka per lo, nungcang ṭha tein ka um, ka khawm ṭha sisi, kohhran upa ka ṭuan si, kohhran hruaitu ka ṭuan si, mino upa, cun nubu hruaitu ka ṭuan a si, pastor senior ka ṭuan ti men an ngah lo. Jesuh a hmu ngaingaitu le thei ngaingaitu cun hmurka in a Bawi le rundamtu ah a pom. Cu lawngah rundam a si, cu lawngah a piangthar a si, cu lawngah nunthar a nei. Maw? Cucu a poimawh ngai. Cu ruangah hi nawhcizuar phate mah khal hin a neihmi lak i zihmui man khung zet kum khat sung hlawhmi. Maw? Kum khat sung i hlawhmi. Kei tla cu Pathian ra ngaithiam sehla, atu tiangah kum khat sung i ka hlawhmi, ka biakmi le ka zummi, ka ti kengkengmi ka Pathian hnen hin ka pe ngam lamlam hri lo. Ka zumnak hi a tenau tuk, a fate tuk, a niam tuk lai, ka level a niam tuk lai. Khai nawhcizuar phate mah na timi kan timi ro cun Jesuh thawi an ton awk tikah a nunnak, a thinlung thawi an ton awk taktak tikah a thinlung a kekkuai, ka sual a si, ka Bawipa Jesuh Khrih hmaiah tiah a tlulut ih a neihmi mankhung bik zihmui khal cu ui loin, khai zihmui khan a ke a bur ih a sam kha a sau ko ding, a sam in maw a hnul a si kha. Yes. Judah miphun dan ah sam nunau in mipa kha khati vek ih rak ra naih ciamco dan si lo. Pa rual mipa umnak ah nunau in duh tawktawk an tlok thei lo ih, an duhduh an tuah thei fawn lo. A san hi nunau nu a ra lut thut mai cu khan sung ih a rak ummi, a kiang naivai ummi a dungthluntu pawl tla khan mak an ti lutuk. Mak an ti lutuk. A hi nunau kannih pa pawl umnak ziang maw ra ti vei kual le an ti viau ding. Bible ah cun cekci cu a rel lo. Sim duhmi cu khai phate mah nunau hlawhhlang ṭha lo ih thil tuahmi kha Jesuh a ton lawngah a tuah ngammi, a tuahmi a si timi kha kei in ka run sim fiang duh ve a si. Kha ka rel sau deuh maw? Kha na duhmi na rel ve leh ding ih, kan run chipa zel ding, nang tla i chipa thei, yes, ka lo chipa ve zel ding. Yes, thank you. Yes, yes, thank you. Lungawi. Zalo, Jesuh thuanthu khi maw, hon siar, hon siar rau la, kan hon siar, kan hon siar tikah khin ziang ha pakhatnak ih rong um ti a si le, tuarnak, zaangfah lainatnak tuarnak sawntu khan kan thinlung khuaruahnak kha in neh a si sawn. A Jesuh kha a tho sal le tho sal lo, in rundam le rundam lo lam kha va si lo. A tuarnak pawl kha, an peknak, an ṭuannak, an tuarnak pawl khan minung thinlung khuaruahnak kha in neh a si sawn. Tuah kawhhran in thurin an neihmi ah khin Jesuh a thihnak ah kan thi ih a thawhsalnak ah kan thawhsal ding ti kha si. An thei cuang lo. Cucu thei cuang lomi cu thurin an tuah. Ih Bible sungah khal khan Jesuh kha a thosal lo a si ahcun nan thinlung ih nan nemhngehmi, nan nemhngeh tluk tlomi, nan ruah tluk tlomi kha thuphan hlo tom a si ding a ti. A thawhsal le thawhsal lo cu thei cuang lo. Thosal tengteng ding ih kan ruah kha a ṭul. Kan thun tluk tlo, kan nemhngeh tluk tlo, kan seihkuiin tluk tlo kha a ṭul tinak si cu. Cucu a dik maw ti a si le dik cuang lo. Ringkuang thak pherh vek khan maw, taksa thi tha thinlung khuaruahnak ah khan uatana hmiu ling chet ti vek pawl kha a thak pherh a za nauh thei. Okay. Kha kha si, mitu ih malte na ron relmi ngaidamnak ti vek thinhengnak tla khi tio. Ziang ruangah ha ka thinheng ti thu kan ruat muingau, kan ruat muingau a si le thinhengnak kha ziangtin si maw a run dai. Aw, hitin a si maw, caan tla in siseh, mi in thil in pek ah tla khin kan lung a awi sal thinhengnak ti vek tla kha khati le khan a hloral thei, a run suak leh thei, a hloral thei. Ngaidamnak timi pawl tla khi maw, ngaidamnak hi ziangtin ha a um ti kan ruah tluk tlo, kan beidong, kan tekuai kan ruah tluk tlo tikah khan ngaidamnak sullam ih umzia kha kan va thei suak. Cumi cu Pathian in in run sim thei kan ti khal si khal le poi cuang lo. Minung lam ihsin kan thei suak kan ti khal le poi cuang lo. Thil a sullam ih a umzia pawl kha kan va thei suak. Kan va ruat suak. Hngetkhoh tak ih thudik sullam ih umzia pawl kha kan va thei suak ti vek khan a um. Cule ka run peh lawlaw kei, phansin phiat si chin timi kha cili nga lai a um. Pathian in um seh, vancungmi vekin cutin run um seh ti vek ci, ti vek ih kep suakmi evolution ti vek tla an um. Cule khuang pipu thuro ling khua hlan thuanthu pawl khi kan ruat a si le maw, biahman, tuitauhnak phei ah biahman ti vek thlarau pawl khan maw, sacia ula pawl kha an thinlung khuaruahnak in an phansin thei. Khati vek khan mai thinlung khuaruahnak khan minung tla, tefa tla kha a run um thei. Leilung kha khati vek khan phansin phiat si chin kha um. Jesuh kha ziangti run piang suak ha ti khal kha mi tuah khan ka run rel man lo ih ka run rel leh sal si kha. Pathian in amai thlazar hnuai ah nu le pa in mai tefa si dingin mai tefa pum sungah lut in minung ah an ra piang suak kel lo. Amai thlazar ah ram a din a ṭul lo. Messiah siangpahrang a ra ṭuan khal a ṭul lo. Pathian thlazar hnuai ah, amai thlazar hnuai ah minung ah ra piang ih a ra luh kha a ṭul lo. Minung lam in ruahsan beiseinak ram kan din duh ih ruangah cutin, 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 neingan hi politic pawl kha kan tuah ciang a men. Khati vek i a sullam i umzia, kan thinlung khuaruahnak ki umzia pawl khan kan lei taksa hi in rundam. Jesuh thuanthu tla kha a tuar natnak, a mai khansa chiat pawl khan minung kha in neh a si sawn. Pathian a si, Pathian Fapa a si le si lo lam kha khan in neh a si lo. A si le a thawhsal le thawhsal lo thu hla khan in neh a si lo. Thil kha kan hngilh viau pang ni ka phang i si, a rak ngaitu pawl malte in kan lungawi zet in rak thlir i, kannih mite nau pawl hi kan debate kan ti, debate na thianghlim tiah ka ruat i. Ziang si khalen khon mi hrekkhat cun rak hmu dah tla nan um ding i si, tuah ding tuah lo thu cu hi thil tete. Tihin mipi pawl in kan pom thei zawng a si maw si lo cun amah tla ziang si khalen ti khan Pathian thu timi cu Pathian thu sim awk hi a har ngaingai. 2006 si lo, 2004, 5 khan to jin te ti maw, one on one ti ve kha ka rak thok ve ṭiat ṭa vi. A har ngaingai. A bikin Kawl pawl hnen i Pathian thu sim cu ol deuh lai. Ani cu an zin cik ve cu ti. Amah lawngte hi Muslim ti vek, Hindu khal cu an zia men thei ka tong dah tuk lem lo vi. Kha kha si. Sim duhmi cu Satan le ho pawl in in ṭawn hrem le in i ti buai hi cun Pathian thu hi theih tla har i, curuangah tuizan khal ah kei tla ka thei bik lo i, zokhal thei bik an um lo nain Pathian ziang ti thei cun i amah thei a duhtu le a duhdawtnak fiang a duhtu maw, kanmah a fale pawl a duhdawtnak fiang, feng a duhtu kha si tikah amah amai Thlarau Thianghlim hna ṭuan ding tiah ka zum. Tuizan i ka naupa Sante thawn Kawlram i si, rak thei aw kan si. Rangoon ah khan, Rangoon sin maw kan thei awk thawk kha ti aw? Malaysia i kuattu. Malaysia i kuattu, Malaysia i zuartu ka si. Si, si, si. America tla tin kan tong leh thei si. Sim duhmi cu midang ciamco kan si lo ruangah kan i cu ti huahho in hiti debate kha kan unau te San keimah khal cu ti, hiti rak tuah thei kan si timi kha ka ron ṭong lang leh duh i kha. Asilen khon Bible bung cang, kei cu ka ṭansanmi cu Bible bung cang, Pathian Bible Ca Thianghlim, yes, Pathian Bible, Holy Bible hi Pathian i thawkkhummi a si ti za ka pom i, cucu Christian pawl i pommi, zummi a si. Amah lawngte hrekkhat pastor le rawngbawltu hrekkhat cun thuphuan tla a uar lem lo, pom lem lo, an um i khimi himi a uar lem lo, Jesuh rat salnak ding maw, Revelation lam maw, a pom lem lo, a uar lem lo tla an um i kha ve kha thil ṭha si lem lo, tuizan khal ka zep tel duh i a si. Kan hmu kan duh tawk ding i tuah cun ka ṭansanmi Timote kuat khat bung 6 ka ron siar leh ko. Timote kuat khat bung 6 cang 15 ka ron siar leh ding. Na duh le na ngan cat cat thei leh hnuah tla. Bible cu na nei lai em lo sawm, Sante? Nei nawn lo. Na nei a ṭul, na nei a ṭul. Kha, cuih ni cu sunloih Rom ta 15 maw? Bung 6 cang 15. Cuih ni cu sunloih a simi le amah pakhat lawng thil hmuahhmuah uktu a simi, siangpahrang lakih siangpahrang bik, bawi lakih bawi bik a simi Pathian in a khiah ciami caan ah a kemter ding. Hinah hin ka ron siar duhnak san cu, He is Lord of Lords, King of Kings kan ti ṭheumi kha, bawi hmuahhmuah le bawi, siangpahrang hmuahhmuah le siangpahrang a si timi kha hi Bible bung cang Timote kuat khat bung 6 cang 15 hin a fiangter a si timi kha ka lo sim ve duh i ka rel ve duh a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih mi hi ka nolh sal hrih ding. Minung milai a rong suak ko. Kanmah vek, nangmah le keimah vek hi na thei mi tuah khan a tuarnak lawng kha kan thei tikah, nan thei tikah kha, khami ruangah khan nan uar si, nan zum si, nan pom si ti. Khami lawng kha si lo ti kha ka lo sim ve leh duh. Maw? Yes, sir. Nupi kan neih tik khalah a hmel ṭha cu zo cio khal in kan duh e, a toi e, a cu e, kha e kan ti, kan duh cio. Cumi lawng kha si lo. Nupi kan neih duhnak san hi an nungcang a ṭha. Hnaṭuan an law ding, an taima ding, an rin um ding ti ve khan a chet kha maw? Tampi kha um ve si. Cuti lo i zu lang hnih lang thum rin nui, duh duh um phuat i, zo vek Kha ma si len, zo kan hmuh sual kan relnak si lo. Va dirh luh i nupi tuah le pasal i tuah ti awk vek mai kha a si lo, kha vek a felfai mi si lo. Curuangah kannih zumtu ti atu Khristian pawl khal hin Bawipa Jesuh Khrih kan pom kan zum timi cu anih cu siangpahrang hmuahhmuah lakah siangpahrang a si, bawi hmuahhmuah lakah bawi a si timi hi kan pom kan zummi a si. A tuarnak lawng kha kan uar si lo, kan uar thluh. A tuarnak lawng khal keimai hrang, kanmai hrangah thinglamtah ah khenbeh a si, a tuar i maw, vuak le velh le cilphui tiangin camriam a tong rero. Cumi pawl cu kanmai damnak, kan taksa damnak le kan thinlung damnak, kan thlarau damnak, kan thlarau lamah maw, nunnak kan neih theinak dingah kha kan hrangah khan thinglamtah cross ah khan a tuar, kan hrangah nunnak a hlan timi kha kan pom kan zummi a si. Cumi lawng a si lo, Sante. A thi a si kha ti aw, minung a si ve miau tikah minung, minunnak khal za, nangmah le keimah vek a si kan ti zo, cumi vek a ra si tikah a thi ve ngei mai. A thi, a thih hnuah khan thlan ah khan thlankhur sungah an phum. Amah lawngte Pathian Fapa a si cianzia le amah kha Lord of Lord a si cianzia, bawi hmuahhmuah le bawi a si cianzia kha ni thum ni ah khan a tho sal a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a hmin thangṭhat ko seh. Amen. Curuangah a tuarnak lawng kha kan uar si lo. Thihnak nih a thawhsalnak sawn kha kannih khal a khenbehnak, kan sual hmuahhmuah khenbeh a si. A thawhsalnak khan nun thar, amah bangtuk i nun thar, tisa thar maw kan ti kei cu i tho leh ding kan si zia kha Bawipa Jesuh hinah hin a ti lang fiang a si timi kha ka run sim fiang duh si. Kha na duhmi rel leo la. Yes, thank you. Oh, khami a thawhsalnak timi kha maw, a Judaism ka run rel duak ke. Judaism thuhrilnak hin lei taksa a thih tikah, lei taksa a thih tikah nunnak sungril thlarau cu a semsuaktu, semsuahnak Pathian a tlung kir sal ding timi kha an zum. I suh letsawng, laksawng le lawmman timi kha lei taksa, leiram, khandha kaba tik timi kha suh letsawng, lawmman timi kha khami kha si. Nung peh vivo tlak an si a si len, suh letsawng khandha kaba tit ah an nung peh vivo ding. Cucu tantaya le thawn a bang aw. Cuti a si ruangah hremhmun meidil kha a um a ṭul nawn lo. Nung peh vivo tlak thlarau kan si lo a si ahcun amah a semsuahnak Pathian ah khan kan tlung lut thluh men ding. Nung peh vivo tlak a si le suh letsawng khandha kaba tit kha in pe kei, kan nung peh vivo ding. Kha kha Judaism thurin dan. Awle. Cule mitui na run rel mi te kha run rel sehla. Rom ta Jesuh kha Sante, tho sal. Rom ta, Judaism zumnak khan thawhsalnak zumtu le zumlotu an um maw? Khami cu ka run bet duak men maw? Khami kha cu a poi lo, a poi lo i maw? Netnak ah, caan netnak ah in kai tho leh ding an ti thotho. Pathian in kai tho leh ding an ti thotho, ziang ti vek khal in caan netnak khal si sehla, net lonak khal si, rak si khal sehla, an zum dan kha Pathian hnenah kan tlung kir sal ding. Tlung kir lo khal sehla, tu i hremhmun meidil tla kha malte ka run rel tel lo lo hau ko. Tlung kir lo in kha tin khan lei, cui ruangah maw le Judaism. Okay. Na aw kha piat phah phah um ta, na aw kha malte van check ta ziang cang, na aw lang lo. Na aw lang lo. Sante, na aw lang lo, na aw lang lo. Ziang a cang ka thei lo, na aw lang lo. Na aw lang lo. Ka aw na thei thei maw? Aw, a ra lang ciah. Aw, thei thei. Na khi, na AirPod vel kha. Ka aw fiah lo, ka aw fiah lo cim le khan na kut khan hitin sign in run piah aw lang maw? Tu cu ra lut le, khati kha si. Awle. Aw, Judaism ah khan hremhmun meidil kha a umnak ding san kha a um nawn lo. Minung taksa thitha thinlung khuaruahnak hin itmi, cakmi, duhmi hi netne sancer a kau lutuk hi maw, minung pakhat le pakhat tla kan bang awk lo hi. Fimnak tleu eng pawl hmuhsuah theinak dingah kan thu le hla ti kha sa in ngansakmi men a si timi kha a te bik in a tum bik tiang an thei keu keu. Judah mi pawl in an thei lutuk. Tu kan Laimi pawl in kan thei lo men, Greek zumdan kha kan zum i ruangah, kan pi le pu i rak zumdan le Greek zumdan kha a bang awk ruangah. Greek zumdan kha cun khai kan sungril nunnak thlarau kha kan lei taksa i kan dam lai, kan thil tuah ṭhatmi khan thu a va ṭhensak ding. Kan thil tuah ṭhatsakmi, kan thil tuah ṭhatmi in kan thlarau kha thu a va ṭhensak ding. Khristian zumdan ahcun Jesuh thisen le minung thisen kha kan daw kual ton i, khami kha sensuahnak Pathian in khuasephung, Pathian khan Jesuh thisen dawk thluk ta in minung pawl i thisen kha a dawk thlu i ruangah Jesuh zumtu, Jesuh sung i a pian a hlan i um pawl kha thisen dawknak vanram ah an kai thluh ding. Cucu rinhlelh ding a um lo. Jesuh kha thosal in thosal lo khal sisehla kan thei cuang lo. Kan nemhnget, nemhnget timi kha kan zum theinak taksa thi ta kan nemhnget, kan thluak ah kan nemhnget. Okay, thank you. Nang cu na si ngaingai lo, ruahhmang men rak nganmi, Bible rak nganmi um men ruangah Khristian pawl in nan zum maimai, nan ti maimai tinak hrawng si cu ti aw. Oh, si. A sullam i umzia, a sullam i umzia pawl khan minung lei taksa hi a run tam. Awle. Kha ṭha ten, Sante ṭha ten rak ngai ve awla maw? Kei ta, okay, ṭha ten ka lo ngaisak. Ṭha ten ka lo ngaisak. Ṭha ten rak ngaisak ve aw. Pathian in a lo sawi hnin thlang ding. Filipi bung 2, Filipi bung 2 cang 11nak hon siar duak ding aw, rangpi in aw. Jesuh Khrih cu Bawi a si, tiah Pa Pathian sunlawihnak ah an zaten an phuang ding. Khami kha a tawi thei bikin sim duhmi cu Jesuh Khrih cu Bawi a si timi kha ka ron nolh sal duhmi a si. Kha ka sim duhmi cu ziang si ti len khon kei tu tiah hin ziang ha leitlun i sakhua badaji kan timi pawl a zumtu lakah na tel maw tel lo ka ti, ziang bik ah na fehpi mi na zummi ti tla ka thei lo maw ti hin kan unau in kan debate top kha si mai. Kei cu theih cia vekin Jesuh Khrih cu ka Bawi le rundamtu pomtu ka si. Ka hrangah thinglamtah khenbeh a si, ka hrangah thihnak nei thosaltu a si. Pathian in ka hrangah a Fapa neihsun cu i pe. Maw John bung 3 cang 16nak in sim ve kha, kha a pom a zumtu ka si. Amah lawngte kei ka lo sim ve duhmi cu tuizan caan ah hin Khristian pawl hin, Khristian pawl hin hi Judah pawl le Greek pawl le si e, annih pawl khal in Jehovah an ti, cang thei tawkin Pathian cu a rak zumtu tla an um ko, an um ngaingai ko. Curuangah si lawm, Jesuh khal Judah mi miphun lak ihsi a hong suahnak. Maw, Judah miphun lak ihsin, tulai ṭong takin Israel kan hon ti mai ke maw? Hi miphun lak ihsin Pathian a suahtirnak san cu Judah miphun pawl in Pathian in a chosen hleice ka ti ṭheu men in maw? Pathian in a siman kengpi a planpi ti famkimnak dingah a hrilmi, a hril hleicemi Israel miphun an um i, cui Israel miphun lak ihsin Judah hrinhnam lak ihsin Jesuh hi a suaktir i, amah lawngte a miphun pawl in an hnawl i, an rak hngah ringringmi Messiah, Messiah, ni ni khat ahcun Messiah hi kan hnenah a rong piang kei, kan hnenah a rong lang kei, cuticun i kan cak lonak hmuahhmuah cu amah in in rong zawi ding i, kan ral hmuahhmuah in rong nehsak ding i, in uktu a si ding i, kan siangpahrang a si ding. Maw, tui Bible, Isaiah le Bible bung cang dangdang i siangpahrang, siangpahrang ti indirect word ti, indirect, Jesuh ti hmang loin ka tinak maw? A kawhnak san khal. Annih cun siangpahrang cun leitlun dan ah cun mi a uk i ram a kaihruai, ral, ṭhimnak ah David tla ral a va do i ral tampi a nehsak i maw ti vek khan siangpahrang cun cuti vekin an miphun Israel miphun kha a hoha kei, a uk kei, a kaihruai ding ti kha annih cun an rak hngahhlap em em mi, an ruahsan em em mi a si. Amah lawngte Pathian i tumtahmi cu minung lam khuaruahnak thawn a dang verver, အရှေ့နဲ့အနောက်လို ကွာဝေးတယ် maw, sim le hmar vekin a hla aw ṭheu. Minung ih ruah dan ahcun hi a ṭha kan ti, Pathian ruah dan a ṭha lo kha si ṭheu. Curuangah Judah mi, a miphunpi pawl in, Israel pawl in Messiah an rak hngah ringringmi kha a rong suah taktak ah kha an theithiam lo ih, anmai miphun lak si a rong suah ruangah a pa cu lettama carpenter a si, khai Nazareth pa kha maw, khavek maimai kan thei sisi, a nu le pa tla kan thei si, a u le nau pawl tla kan thei si, Messiah si thei lo ding maw, tiah an hnawl, an zokzet, an nautat. Synagogue ah Bible thiam em em pawl, an rabbi pawl hmaiah ding ih cabu thianghlim a siar tikah amah kha an rak hngah ringringmi Messiah si thu a hon siar phup pho tikah khal an pom duh cuang lo, thei lo vekin an um ih, cucu Satan in nangmah le kanmah minung milai pawl vekin amah zum lotu pawl mit in ti mal ih hna in ti set vekin a miphunpi Israel pawl kha hna a ti set hai, an mit a ti mal ih khua an hmu lo, an thei thei lo, sim ro khal in khon an awi duh lo, an zum duh lo. Cutikah cun Jesuh Thuthang ṭha hi an miphun hrang lawng a si lo zia kha Pathian thotho in a ti lang ih, kanmah, nangmah le keimah vek Gentile kan timi maw, ser a tan lotu pawl hnenah Thuthang ṭha hi phuan a si. Cumi fiang zet, lar zet, mission hnaṭuan ropi le Bible bu tam zet a ngantu Paul kha Gentile mi pawl, Gentile mi pawl hnen ih Pathian in a tirh thlahmi apostle pakhat a si. Curuangah voksa ei thu khalah, ei thiang, ei thiang lo thu khalah, rundamnak an co ngah ding kha a duh tuk ruangah, maw, rundamnak an co ngah ding kha a duh tuk ruangah, yes, Judah pawl vekin voksa nan sawng lo maw, nan hrem lo nain ei ko uh maw, Pathian a lungawi thu sim uh, sim uhla ei ko uh a ti. Ei ko uh a tinak san cu ei kha ṭha tinak si lo, taksa hrangah, harhdamnak hrangah a ṭha a ti hrimhrim lo. Mah lawngte an thlarau nun kha nunnak tak, kumkhua nunnak, eternal life timi, ṭhaurah a te timi kha an ngah ve, an co ve kha Apostle Paul khan a duhsak tuk ruangah khati a simmi a si. Curuangah Khristian mi hrekkhat pawl cun, si, Laimi pawl kan farah tuk ih voksa kan ei a sual lo, kei tla voi tampi, tampi ka rak ei thaw ka ti zet. Amau le kan taksa hrangah cun a ṭha hrimhrim lo timi kha a bikin Bible a ei thiang thiang lo kha in simmi a si. Culam cu kan rel sal lo ding, sim duhmi cu Bawipa Jesuh kan timi Messiah a si, Bawi hmuahhmuah lak ih Bawi a si, Pathian, Siangpahrang hmuahhmuah lak ih Siangpahrang a si. Amah ih zumtlak a si, amah ih pomtlak a si, amah ih kan hrangah a thi, kan hrangah a thi, a thinak nei in a tho leh sal timi hi thudik a si. Cumi a pomtu cu Pathian thluasuah an co ding ih, Pathian fa sinak an co ding ih, Pathian rocotu an si mai ding. Aw, cucu, cutiang cu ka rel hrih ke. Aw, curuangah Pathian in hngak ringring. Pathian in hngak ringring. Na duhmi rel ve le aw le. Ya, ti kan in duak ke cu. Ya, kan tang tla rau si. Che. Ziang so, ziang so na in, sweet tea ma si. Che. Koi maw himi, Victory Well, um ta aw, Victory Well ti nganmi call a si, khimi na phone kha, na usung pawl phone ih na rak thleng a ṭul ding maw? Advice ka lo pek. Kan i tla kan midang in kan siar thei lo, ti vek tete ka si. Okay, hinah hin duhsaknak a hlantu kha na rak siar ve. Indianapolis ah ra sehla pianthar ding kan zum an ti. An lo duhdawt nasa hi zotu pawl in. Bible tal nei sehla tiah duhsaknak lo hlan leh bawk ih ti khan. Aw, ka si, kha na duhmi. On rel ve zel aw le. Tuah maw? Rawngbawltu pawl khi sut sin aw, pastor pawl khi an rel dah lo ding. Rundamnak sullam ih umzia ziang ha ti sut sin ah an rel dah lo ding. Culen a pahnihnak, Jesuh ih thisen kha zo in ha dawk tin sut sin ah an rel dah lo ding. Ziang ruangah, ziang han rel lo kha si. An rel ko si, hrekkhat cun zate in va si lo hmanah a rel uar, uar lo khan si mai kei maw? Cucu thisen dawk Pathian kha an va biak. Khai thisen dawk Pathian kha ziangtivek Pathian ha? Khuase phum Pathian. Ziangtin an ti? Khuase phum, khuazing, khuase phum Pathian kha si an va biak. Semsuahnak thlazar hnuai i a phit piak piang lemi thil cangvaimi pawl kha khuase phum pawl in an control thei, minung thinlung khuaruahnak pawl tla in control thei, in tibuai thei ti zumnak kha an nei cia hrimhrim khualan minung pawl in. Khai ruangah khami khuase phum thisen dawk hmang hnenah khan thisen kha an va pe, an va thawi. Cuticun khuase phum i tibuainak in kan luat an ti. Thungai ti cun, puzawh pahta chin thawinak, raithawinak sullam i umzia cu kan pek kan tam, kan pek kan ṭuan kan tam paoh le kan uimi, kan siang lo lutukmi kan pek kan ṭuan vivo a si le kan thinlung khuaruahnak pawl kha a kau vivo. Piangthar nun timi khal kha kan beidong mi tlangpi cun Salai tlangval kan si, kan ron te kuai, na ṭuan ding tla kan nei lo, kan beidong an nehnak ah Pathian kan au, kan au i kan taksa thi tha thinlung khuaruahnak sangka a khan kan dah pawl kha duk in a ron phelh awng a duk dih. Thil theih suah thut thimi kan neih vek hin thil pakhat kha kan thinlung khuaruahnak sangka pawl kha duk in a ron awng a duk dih. Kha kha si piangthar um dan kha, kha mi si. Pathian thlarau in kan taksa ah a ron lut i cutin thu in ron sim i ti lam kha a va si lo. Puzawh pahta chin an net a dei pe raithawinak khal kha kan tuah, kan ṭuan, kan ṭuan tam paoh le kan thil tuah sualmi pawl kha ruat man nawn loin kan ui lutukmi, kan tuah reromi pawl kha kan ruat ringring. Kan thil palh sualmi ai ah khan kan ui lutukmi pawl kha kan ruat ringring. Thil ṭha kan tuahmi pawl kha kan ruat daih. 100 khan hnungah khan 100 ah 60, 70 hrawng kha kan thil tuahmi, kan uimi kha kan ruat ringring. Kan palh sualmi ai ah kha kha raithawinak sullam umzia cu khami kha si. Khoisia um ta ni Jesuh, Donald Trump cu Israel i a feh le feh lo, a thawhsal le thawhsal lo khan zianghman umzia um lo. A ṭulmi cu taksa thi tha thinlung khuaruahnak sangka pawl kha phelh awng dingin tuah ṭuan pek bawm zirzuam thlacamnak dan dun phunglam pawl thlun loin cumi cu a ngah thei lo. Fimnak tleu eng a hmusuaktu cu Messiah ti kawhmi si. Messiah sullam i umzia kha Pathian pakhat thei ah tapa a si lo. Minung ah minung rori fimnak tleu eng a hmusuak ding. Tuah ṭuannak, thil serthiamnak pawl kha. Cule mipum kha a hruai thei ding. A si ahcun Sante, Messiah ti cu na pom, na zum, na rak zum ve tho tinak ti aw? A sullam i umzia kan tan hman dan kha bang lo pi. Nannih cu phaya tapa nan ti cu. Phaya tapa a si, nupi tla a nei thei lo, fa tla a nei thei lo. Nan Jesuh khan, Jesuh pawl khek khi te khan. Nupi, khami Mary Magdalene kha maw, Paris ah fa pahnih pathum a nei i an um. Kha kha Mary Magdalene kha ziang ruangah an lo thian, an tat thiatnak san ti a si len. Jesuh kha phaya tapa vekin an ruat i, an ruat i, a fa a nei thei lo ding, Messiah a si si, Pathian pakhat in fa a nei a tla cun, tu le fa tla a nei a tla cun ti kha si. Khai ruangah Mary Magdalene kha pintit Paris i an tat thiatnak san kha si. Judaism pawl in an va that tinak si loin a Christian pawl lala tu khan, a Christian lila khan an duh lo. Fa a nei dingmi kha khat le kha si thil um dah. Cucu Bible ummi a si ual lo. A um lo i a thungai thu si. Na zum hmang na si ve. Kha si lo i. Malten caan ka von la ve ta ding maw, Sante maw? Genesis Semtirnak bung 2. Yes, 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 okay. Genesis bung 2 cang 1 si ka siar ding. Cuticun leilung siseh, van tla siseh, leipar i a ummi hmuahhmuah le van i a ummi hmuahhmuah thawn Pathian in a tuah ṭheh. Sim duhmi cu Pathian Evi le Adam khal a tuah, minung milai a tuah, minung milai a semsuah. Cumi ah nang le kei khal kan tel. Zaten kan tel thluh. Na pom duh emaw, pom duh lo emaw. Minung hi rannung ihsin kan suak lo. Minung hi leisung ihsin kan hung suak thei mai lo. Maw, minung hi lungto ihsi suak thei mai kan si lo. Minung hi thing i tuah i suak peh le karhzai vivo thei kan si lo. Maw, sim duhmi cu sersiamtu Pathian a si timi kha hinahin ka on tarlang duh. Cucu hlan khal an rak thei ro zomi a si. I pakhatte cu Pathian hi a nung Pathian a si zia cu khet a setset maw? Khi before Christ, Jesuh leitlun ih a rat hlan ihsin Jehovah Pathian nung a rak zumtu ihsi siar in hinah Jesuh leitlun ih a ron hnuah amah zumtu, dungthluntu maw, amah bangtu pawl Khristian ti kawh kha kan si vivo kha si mai. Cumi pawl tiangin maw hremnak, persecution, hniksaknak, hneihsetnak a phunphun kha kan tong ih, atu nai bik kan rel si le Nigeria mi tampi a thawng sawm tel in khi kum khat sungah thah an si, ISIS pawl in, no? Muslim firfiak pawl in. Sim duhmi cu a nung Pathian a umzia le Jesuh cu Pathian a si cianzia kha khet a setset a lang fiang tukmi kha hinah hin ka rel lang lui. Curuangah Pathian ih sersiamtu ih si, kanmah in sersiamtu si ruangah kanmah in sersiamtu cun kanmah hi in duhdawt tuk ih kan lamzin a tluang ding, Pathian thluasuah malsawm kan don ding khal a duhtu a si. Nang kha na tlangval lai in ka thei, fate kha na nei hrih lo men thei. Amah lawngte lo hringtu, lo paitu na nu le na pa khan ziang ruangah Kawlram, Kalemyo, Tahan ram ihsi, Malaysia maw, an lo fehtirnak san. Kan fapa hi, Sante hi minung ngai si ve seh, mi bangin hnaṭuan ṭha va ṭuan ve seh, paisa tla hlawhsuak ve seh, inn le lo tla din thei ve seh, nupi fa mi tla va bang ve seh. Aw, kanmah nu le pa khal cawm thei tawk tla in cawm ve seh, u le nau pawl tla ron zohtu si seh, tiah nangmah khan beiseinak tum em em an nei. Cumi rualrual an lo duhdawt tuknak kha an nei maw, nei lo maw ka thei cia lo. Amah lo Kawlram ihsin fanu fapa Malaysia, Singapore maw, Dubai maw, khoi maw ih kuat timi hi mi paisa cawi cop tla tampi an um. Cumi lakah kei kha ka tel ve. Maw, cawi cop te ih fehsuak America ra thleng hnianghno hi tam zet kan um. Amah lawngte cumi cu minung milai kan si vekin famkim kan um lo ih, kan rattirnak thu le hla kha theihhngilh in, kan nu le kan pa duhdawtnak theihhngilh in kan um ṭheu men pauhna. Amah lawngte caan a ra rei tikah, ka nu ih duhdawt zia kha an dam lai ih an duhdawtnak kan fiang lo hmanh, an thih hnu tal ah duhdawtnak kan fiang leh ṭheu. Cun mi hrekkhat cu nupi pasal kan hon nei ih fanau kan neih hin nu le pa ih duhdawtnak kan fiang puppi ṭheu tlan ti. Maw? Curuangah Pathian ih sersiamtu a si. A nu le pa tla hi soisel maimai ding kan si lo ih, sersiamtu le in duhdawt biktu, Pathian in leilung cu a duhdawt tuk ruangah a Fapa neihsun Jesuh cu a pe. Amah zumtu cu hloral ih siatsuah in um lonak dingin, amah lawngte kumkhua nunnak neihnak dingin tiah Johan ah khan kha ka ron sal leuhleuh duh ih, curuangah Pathian hmin hi Mosia, Moses hnen ih Pathian thukam 10 pekmi khalah na Pathian hmin hi a na ran in na sal ding a si lo. Pathian soisel, Pathian hmin sal ro hi blasphemy a si. Pathian soisel hi a ṭihnung um lutuk, Sante. Cucu tuizan ah kei cun ka nau hniang ka lo duhdawt em em ih, maw, tuihlan ihsi khatin rak thei aw kan si. Curuangah tuizan ah Jesuh Khrih hmin in ka lo sawm nang khal. Kei kha famkim ka rak si dah lo. Tu kha ka famkim cuang lo ding minung milai dinhmun ah cun, amah lawngte Jesuh Khrih ka zum ruangah cun Pathian in famkim ah in pom ih a rocotu ding a fa in ret men fangmi ka si. Pathian in na tling, na thianghlim, na ṭha, ka fa na tlak a si, ziangahtile ka thu na awi ruangah, na zum ruangah, ka lo pekmi ka fapa duh em em Jesuh cu na zum ruangah, na bawi na rundamtu na zum na pom ruangah ka fapa na si zo ti in timi cu ka hrangah a manhla tuk lawmmam. Kei soisel ngam ding ci si lo. Curuangah hlanah na Facebook pawl in rak tar rero zomi Pathian soiselnak, Jesuh cu ṭawl ṭiangṭiang e, nga pei e, a cu e, kha e, maw timi pawl kha Pathian cu zah ngaitu si, mi hi a zaangfah ngaingai ih, hlanlai cun amah a duh lo zawng umtu cu a duh le khawn ṭek tla in a deng tu le a duh le rial tla in maw, a phunphun in a sim duhmi cu atu le copcil in a dungthluntu pawl san khalah, a dungthluntu pawl san khalah thuphan pertu cu an thi tualh ti mai si kha maw, on the spot maw. Cuvekin tuizan caan khalah Pathian hmin a na ran ih rel rero le soiselmi hi a ṭihnun umzia kha ka run rel ve duh i ka lo sim duh i, cumi ah puithiam hnaṭuannak kan timi Leviticus ka ron siar duh i, bung 24 maw, ṭha tein rak ngaisak awla zaangfah tein maw, bung 24 cang 16nak ka ron siar ke aw. Bung 24 cang 16nak aw. Thah nan si ding tiah Israel mi pawl cu sim hai, Israel mi siseh, Israel mi lak i a um ramdang mi siseh, Pathian a camsiattu cu ka nolh sal hrih ding. Pathian a camsiattu cu, a soiseltu cu, maw, a simsetu cu, kan kei cu ṭong olsam deuh in maw? Israel misenpi in lungto in den that a si pei a ti. A ṭihnung lutuk, blasphemy. Curuangah si sante, Jesuh kha Pilat in, "Nang hi Judah pawl ih siangpahrang na si in lo timi thungaingai maw si?" a ti tiah, "Na suhmi cu a dikmi a si, an timi cu a dik a si," tiah a rak admit a si kha, a rak vunkhan si kha. Aw, si e, tinak fangte. Curuangah Sabbath ni ah khal kha dam lo a ti dam i, khavek khal kha Judah sakhua khun em em extremist Jews pawl khan an duh lo i, kan Sabbath ni ah hivek a tuah thei lo. Amah le amah ziangtin sual ngaithiamnak nei, nunau hlawhhlang, mipa veipi zelzel kha Judah upa pawl in, pa rual pawl in lungto ih den thah dingin an hual ro lai ah khan Jesuh hnenah khan a va thleng hlo mai si. A thlen tikah cun Jesuh in khai Judah sakhua un extremist Jews pawl hnenah a rak timi kha na cing lai maw? Nanmah lakah sualnak ka nei lo a titu in hi nunau hi lungto in nan ngam len deng uh, deng uh, atu rori deng hngal uh a ti. Deng uh, nan ngam len deng uh a ti. Cutikah an nunnak an zoh sal tikah maw? An nunnak an zoh sal tikah minung an si zia an hmusuak aw i, an sual zia kha an hmusuak aw i, a hlanah thuphan an rak per ve dah, a hlanah nu le pa an ti lungawi lo nau, u le nau ti lungawi lo nau maw, rual le pi thawn an huan ngaih awk lo na phunphun Pathian duh lo zong an thei lutuk. Ziangtilen Judah sakhua bet pawl rengreng hi an Bible Ca Thianghlim hmanmi hi an thei neknek a si. Cucu nu le pa pawl in nan fale te nan zir ding ti an rak thlah sawng awk nak ah le an rak sim sawng awk mi thupi zet lak ih pakhat a si. Cucu na theih dingah ka duh. Curuangah hinah ka sim duhmi cu kan Pathian hi Judah pawl vekin soisel mai ding kan si lo, soisel ngam mai ding kan si lo. Anmah Judah daan ahcun hiti vek ih Pathian a camsiattu, a soiseltu, hatai duhduh ih tuah maw? Laimi Pathian thu sim hrekkhat tla hata vekin maw, a si lo lengah piangthar maw an si, piangthar lo maw kan si cu ka thei lo. Pathian thu ih hata vek ih duhduh ih tuah vek tla hi thil cin ci a si lo, thil ṭha lo tak a si. Pathian zah ngai, a thinsaunak, thinfual, thinsau em em a si ruang men ah hin kan parah hin in vuak ding zah le nun in sim zah ding hin in sim fukfi lo men. Curuangin nungdam hnianghni kan si fang. Curuangah tuah khal hi Pathian Bible Ca Thianghlim ka ron siar kha a camsiattu cu lungto ih den thah siseh ti rori in Bible Ca Thianghlim cun Leviticus maw, puithiam hnaṭuannak ti Lai Bible ahcun cumi ka ron siarnak san Pathian soisel hi a ṭihnung um lutuk timi kha, khami te khan ka duh tawk hrih ding ih curuangah nangmah lawng kha si lo. Zo kan si khalen Khristian ti aw, Khristian ti aw rimnam kan si khalen ka ṭong a mawi lo deuh men thei, ngaitu pawl na theithiam uhla. Khristian ti aw si piangthar lo ih, Jesuh caponak hata tuahnak ih hman maw? Ti vek khan a phunphun kha kan hmang pang ṭheu Laimi pawl tla kha i bang uh si, kan colhsan uh si, colhsan uh si. Pathian in nun in sim pang ahcun ṭong thei ro tla hi ṭong thei lo mai, cang thei mai kan si, tu second pai, minute pai khalah. Maw, cangvai thei rero tla hi ziang ih cang thei mai kan si. Zun ek thiar thei ro tla hi zun ek thiar thei lo tla ih um thei mai minung kan si. Kan um ning tinak si loin amah lawngte Pathian in cumi cu kan par a thlen ding ih a duh biktu si loin Pathian in sante na par le kan par maw, amah zum hrih lotu pawl par ih thleng ding a duhmi cu a duhdawtnak a ka pe, duhdawtnak sirsen lo maw, a ṭainzam si rep tui e mita ro. Khami kha a duhdawtnak maksak tak kha hon thei fiang ih a Fapa in pekmi Jesuh cu ka hrangah rundamtu a si, ka hrangah Bawi a si ti pom i sual sir aw i repent maw? Sual sir aw i a hmai kun i Jesuh cu Bawi, Bawi si, siangpahrang hmuahhmuah lak i siangpahrang a si ti pom i zum i a fapa kan hong si i a rocotu ding kan si kha Pathian cun a lo hngak ringring, Pathian cun in hngak ringring a si ti kha a rak ngaitu, a zohtu pawl le a bikin hinah ka nau Hniang Sante khal in i na thei zo ko nan, tuihlan ah na thei em em ko i na theih thar sal dingah Nebuchadnezzar khal hinah ka run rel lang lawlaw ko, malte ka ṭong sau deuh ding. Nebuchadnezzar khal kha Pathian duh lo zawng i a nun tikah tawi thei tawp in ka rel ding. Pathian in nun sim i minung milai nangmah le keimah ve kha rannung bangtuk in a um thlang a si kha, a tin vek a sau i te hmul a nei maw, a kum te le um hnuah a sual a hmu fiang aw i Jehovah Pathian a on hmuh sal tikah, a theih suak tikah, khai Pathian a soiselnak, Pathian duh lo zawng i a tlanlen a ummi, a tuahmi sual sir a um tikah cun Pathian in minung milai kel vekah a tuah sal si timi kha kan hmu. Curuangah Nebuchadnezzar vekin Pathian in um dingah khal a caan caan cun duh. Nun in sim i amah kan theinak ding a si cun nun khal in sim. Maw, milian em em khal amah theih theinak ding cu tu ṭhimnak ah rel men sia, Sia Ci U Ṭi Maung Ṭhuin fapa i, tuihlan i Kawlram i Zawon Ṭhut te band, Empire band i drummer lar em em kha maw, Ko Wi Ṭhun, tuah cun Sia Wi Ṭhun an ti, rawngbawlnak kha a nei ve ro, teti khannak tla, a hmuh tla kan um rero ding. Sim duhmi cu, annih pawl tla kha pa le rawngbawlnak an piangthar taktak lo si kei cu, an duhduh an khuasai ka ti men, lei khawvel lam an rak tlang leng, amah lawngte Pathian in nun a sim vivo, nun a sim vivo i, cun i ka rel lang duhmi cu, ka naupa ka ti thotho, David La, Sia David La thaw tla khan thawng an tlak tlang kha maw? Thawng an tlai ti khan, an cung thu tla khawh ta, tia yong ah khan an yin sai, an ro an rel maw, tia yong ah khan ti khan an feh, an lut, an suak, an kut kha handcuff maw, i thir khan an khi, kha ti khan a si. Sim duhmi minung milai dinhmun ah cun a siat a kuai nasa. Minung milai dinhmun ah cumi hlan hmuahhmuah kha cun kan ngaisang em em, tu khal kan ngainep tinak cum cuang lo. Drummer si, Kawlram ah drummer lar le hminthang a si, Empire maw, album, music album tam zet, hla tam zet tumtu a si. Hi mani Win thawn tla an hon nei aw bet bet i, mah lawngte an ṭhen aw i, kha ti khan a bo ah a live kha a suk le so ti khan Pathian nun simnak cu si ko tiah kei cun ka ruat. Amah lo netabiknak ah cun Nebuchadnezzar vekin a nun ah khan a sual zia hmusuak aw i, Sia Za Hlei Lal i hla kha, Jesuh ka vun hmu maw ti hla sak ve khan, Jesuh ka vun hmu, ka sualnak a lang a ti. Maw, Jesuh ka vun, ka sualnak a lang ti hla ka vun thiam nawn cia lo. Sim duhmi cu, Jesuh a hmutu pohpoh cun soisel lamlam Pathian maw, blasphemy, Pathian camsia le soisel lamlam kha si lo. Jesuh a hmutu cun khai hlawhhlang phate mai na sualnak a hmu i a neih man khung bik zi hmui kha a khuai ngam mai. Maw, a hlan ngam mai. Jesuh i hrang khan a ti riral ngam mai vekin, zokhal Jesuh a hmutu cun kan sualnak kan hmu i cumi hrangah thupha kan cawi, cumi hrangah cun nauṭah maw, sihmaneh nauṭah ya chin kan ti. Rintlangmi a dikmi thlengawknak maw, sual sirnak kan nei, kan neih tikah cun Jesuh cu nga di ka si ma, ye liak khau ni a cin tu ngai ta mu cia nga ka phung a na tu hne tu nga sa tau ya lei mi ti Bible Ca Thianghlim sim vekin Jesuh sangka, thinlung sangka ontu cu nang kha siseh, zo ve kha siseh, Jesuh in ka rung lut ding maw, na Lord ka si duh, na Bawipa ka si duh, a timi a si. Cucu duh hrangah cun, duh hrangah cun mai sualnak confess vun khan mai ding a si. Jesuh kha Bawi le rundamtu pom mai ding a si. Cutikah cun ziangtik lai khalah thi thei kan si. Motor mawng kan si, a bikin America um pawl kha motor mawng i hnaṭuan, maw, bazar, veivak, khawm, feh, sukso kan si. Accident tong thei ringring kan si. Cumi ah ziangtik i kan thi kha si, ziangtik i na thi kha si len, na sual sir i Bawipa cun na Bawi le rundamtu na pom a si ahcun, eternal life, ṭhaura a tet kha kumkhua nunnak Pathian lo pek hnu hnu ahcun a fa na si ding i, thlangam daihnak kha na nei zo. Na thih hnuah ṭawan lo latu ding cu Pathian a si. Jesuh thihnak nih a thosal ve, cumi ahcun taksa thar thawn kan thosal leh ding. Maw? Cucu duham deuh kan lo sim duh le si. Ka lungawi, Sante, kha na duhmi na rel leh thei. Yeah, thank you, lungawi. Mitui thu na ron rel mi ah maw, ron rel ka duhmi cu ziang ha, nu le pa in. Um ta, Sante hi. Oh, khatin khan rak rel duak ko, kei tla cu ka va che duak ding. Na in mi te ka thei, zum lo le tla buai lo ding. Keep going. Oh yeah, oh yeah, keep going. Hi kan nuam nasa hi. Si, in rak zoh, a ra lut thartu pawl kan hi, Sante hi. Tahan lam ihsin Rangoon a rong suk i ṭawan ka rak la i. Passport kan tuah i, kan nau Malaysia lamah hnaṭuan, va ṭuan ding i rak kuat durdotu ka si. Khi hlan khua ihsin a liam ciami kum 15, 16 maw, 17 lai maw, kum 20 zik te lai rak thei aw cia kha kan si zo, kan ngamtla ko i curuangah tuizan ah mi hrekkhat cun a phunphun tla in ngaidan nan nei ko ding nain, si, hitin kum 75 lai kan thei aw cia zo. Kan tuahmi a si ti kha ka ron rel leh duh. Kan lungawi zet a rak ngaitu, thlirtu pawl kha nan duh le nan share thei hi zalen zetin. Cun thusuhnak tete tla kha ziang ha hi. Aw, si, duhsaknak tete tla kha in hlan hai, kan lungawi zet. Si, kha. Sante, na duhmi rel lo hi caan tla kan hmang tlai vivo i maw? Kha, ziang ha. I, ka lo rel duhmi nei awla keimah tlan ka lo sut thei maw? Nangmah tlan in sut thei. Ka lo sut ta thei maw? Thei, thei, thei. Tui hlan ah, si lo, tui hlan. Na nu le na pa cu Christian si ko lo maw ti? Si, si. Na u le nau pawl kha Christian an si thluh ko lo ti? Yes, yes. Nangmah kha tui hlan ah Sunday school kai biakinn ah khan rak khawm ro ko ti? Tahan lamah khan ti? Yes. Okay. Yes. Cun Bible khal na rak siar ro dah ti aw? Yes. Asinain na rak piangthar dah lo. Born again na si dah lo. Ti aw, a dik maw? Pathian tui ruangah maw le born again nan timi kha maw, nanmah sawn in nan thei lo. Nanmah sawn in nan thei lo si lo. Curuangah ziang Pathian Thlarau, Pathian Thlarau khan, Pathian Thlarau khan thu a lo sim. Ka lo sut duhmi ziang ruangah ha na sente lai si, na rak theimi, na rak zum dahmi Pathian hi zum lo i hiti vek hi na um tak timi kei cu ka lo sut duh si. Kan biakmi Pathian hi thil ti thei zia khal Bible ah na rak siar dah, na rak thei dah, sermon ah khal voi duai lo, voi ziangmawzah rak ngai dah, atu na si ve ko ding. Asinain ziang ruangah ha hiti Pathian kawkalh le Pathian camsia le relsia le a ziangmaw ziangmaw maw na tuah ciamconak hi ziang ruangah a si ti kha ka lo sut duh. Aw. Ka background i thil cang a thlen hlan ah khan maw? Na theih ding kha, kha cu, khami kha cu ret ṭha duak. Kha ti vek kha cu ret ṭha duak ko. Tu ah nangmah khal khan ca in ngan sin aw le maw, nangmah te khan rak ruat aw, nu le pa pawl khal khan rundamnak sullam i umzia hi ziang ha a si timi kha. Tu ah nangmah lo sut sin sehla ziangtin ha na thi ding. Vanram a um i, hremhmun a um i, a ram le a hmun kha ka sut duhmi si lo. Rundamnak sullam i umzia kha kha ziang ha a si. Messiah sullam i umzia kha ziang ha a si. Thawinak sullam i umzia kha ziang ha a si. A sullam i umzia a ko ka rel. Thisen a si cutin, cutin ti lam kha si lo. A sullam i umzia a net a deih ve sulu i thiat pawl kha. Tui nan ruahmi tla cu thisen le hremhmun meidil ang kha kha si. Khai ruangah tui na rel dingmi kha a dik lo. A dik lo. Khai ruangah si lo. Thu dik lo mi zum rero, nem hneh tlut lo, hleikui in rero kha ap thlak lu duh. Pathian in amai thlazar hnuai ah Pathian Fapa pakhat te si in minung a ra piang in ram a ra din a ṭul lo. Siangpahrang Messiah a ra ṭuan a ṭul lo. Amai thlazar hnuai i ummi si. Minung lam in thil kha kan va tuah. Ram kan din duh i ruangah, cumi khami kan tuah duh i ruangah Pathian timi logic kha an tuah i khatin khan an va tuah rero. Cui ruangah si lo, Moses, mi tu i na thurelmi kha ka ron peh lawk e. Theihthiam awlnak ah, maw? Mi tu ah khan, ziangha thukam thar i a ṭhat dan, Jesuh i thurelmi a ṭhat dan kha na rel. Cule thukam hlun ah khan Pathian in cutin nu le pa in fale cu thu an awi lo a si le, an thawi i, thu an awi cuang lo a si le, an va that ṭheu. Ti vek kha si lo, so nu le pa in semsuahnak Pathian nu le pa in te le fa cu thu an sim, an sim i an sim thei lo le an va that zel si. Khami kha, khami thuhla Pathian i vuak thah dan kha, Pathian a ṭihnung um dan zia kha, nu le pa an ṭihnung um dan zia kha, khatin khan thu ziang ruangah kha kan rel rero. Khami kha Jesuh in a run thipah, a run phiat sal. Khati vek i Pathian nu le pa i thu nan lung lo a si le, Pathian nu le pa in an lo va that ding ti vek i thurel. Khati vek i thil ṭha lo mi kha Jesuh i thuanthu pawl khan an thipah men. Whisky ciang sa um, tamati ciang biza a cin su pawl kha Jesuh i thisen in an thipah men. A lenglam i minung kanmah pawl hi in ron rundam tinak a si lo. Khai a sullam i umzia pawl kha kan seihkui in kan ruah ti khai kan ruahnak a dikfel dan a ṭhat dan khan hi lei taksa hi in rundam. Jesuh i thisen khan thukam hlun i nunrawng misuaksual pawl i umdan pawl kha a thipah. Kha kha si, ka ron rel lang duhmi cu maw, Pathian nu le pa cun an te le fa cu thu an lung lo le a va that men. Ti vek i thil Pathian khan duh lutuk ruangah khan Pathian i ṭihnung umdan zia va rel rero ti ve. Khati vek Pathian kha khuase phung Pathian si lo. Ziang lo thukam hlun ah khan maw, Baal le Jehovah kha Pathian si lo sawn thukam hlun ah. Baal le Jehovah an um tlang cu tuitauhnak phei ah ciangsa uk si kha. Semsuahnak Pathian pi cu amai thlazar hnuai ah a ra um ding maw, Baal le pawl thawn, Jesuh le pawl thawn an um ding maw? Deuteronomy 32nak cang 8 cang 9nak kha maw? Tanakh Hebrew Bible, Tanakh Hebrew Bible ti kha download awla siar sin aw. Cungnung bik El in Elohim tefa pawl ro a zirh. Deuteronomy bung ziat e? Deuteronomy 32 cang 8nak, cang 8 cang 9nak kha. Khati vek kha si. Semsuahnak nu le pa in mai te le fa thu an lung lo ahcun an thawi, an thawi, an va that men. Ti vek i Pathian thu hon rel, hon rel tla cu a pastor lengluang pi tla, reverend tla an ṭuan i. A cucu ziangtin ha, nu le pa pawl khatin rel hlah uh, kha kan va sim ding maw? Khai ruangah si lo, ziang ha Moses pawl tla khan maw, khami thukam 10 va la si lo so, a va la i, khui tawk ah ha, Deuteronomy thotho maw si aw? Ka theihngilh lai, kan dung zarh video, zarh le i ka relnak ah khan Facebook ah a um ding. Moses le pawl khan dan an va la i khami kha an zum lo. Israel mi pawl khan. Cutin a si, bawng, caw lem pawl kha an rak bia i khatin khan an buai. Khami an buai tikah khan Moses le pawl khan Levi pawl kha a hui khawm i nan unau pawl i an riahbuk, an inn ah khan va lut awla, va that thluh aw an ti. I khami tuitauhnak phei ah dan thupek pawl ṭansan mi khan anmai unau Israel mi pawl kha an inn sungah an va luh cil i an va that. Khati vek khan sakhua biaknak dang khal kha khati kha an si. Ziang ruangah ti le, sakhua biaknak umzia hi ziangtin ha um timi kha an theithiam lo. Khami, minta, minta mi Jehovah, Baal, nga pei Jesuh ti vek pawl kha, khami khan in rundam ah an ruat. Nu le pa pawl in kan taksa hi in run rundam ah an ruat. An ṭongkam, an ṭong a ṭhat dan, a fel dan, a thianghlim dan, a nem dan. Khati vek i khansa chiat a sullam i umzia pawl khan kan lei taksa hi in rundam a si sawn. Pek ciami sungril nunnak thlarau cu a thianghlim i Pathian i humhim sakmi a si vekin khai pek ciami sungril nunnak thlarau khan lei taksa hi in rundam. Cumi pawl i seiku yinnak ding, suangtuahnak ding pawl cu, Jehovah, Baal, na pe Jesuh ti vek khan thuanthu, vanram hremhmun meidil ti vek pawl thawn khan an phuah, an phuah i cu ti vek cu kan seiku yin kan ruat i kan lung a awi phah. Bible ah a lo duhdawt zo, vanram ah nan kai thei zo, a lo ngaidam zo, ti zo, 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 mi thianghlim nan si zo, an timi kha kan nemhnget i, kan ruat i, kan seiku yin i, hi lei taksa lo ka ṭan, kan tuarmi hi, lei dan kan tuarmi hi, vanram ah cun kan tuar nawn lo ding cu e kha e ti, kan seiku yin kan ruat. Khai kan ruahmi khan in rundam a si sawn. Okay. Mi tu i ka ron rel lang duh ciami cu maw, Pathian nu le pa in te le fa cu an fo that lo li men, an thu a awi lo ti vek i thu rel ti vek kha maw. Kha ti vek kha, nangmah khal in khami kha ti vek thotho kha, Pathian soisel le soisel lo, kei in Pathian ka soisel tinak a si lo. Nan nga peng Jesuh kha a dik le dik lo dan kha si. Okay, okay. Gam a hong tui tau na tia ciang sa u kha yak ha um te kha si. Okay. A si le, oh, caan ka von nei ve ta thei duang maw tu? Oh, yes, yes, yes. Ka nei thei maw? Okay, okay, okay. Okay. Okay, okay, okay. A si le no, Okay, ka si hmaisa ah ziang do ka lo sim le duh i, um ta aw, si den. Matthai bung 12 cang 31 maw? Bung 12 cang 31 ka von siar ta ding maw? Cun thu dangdang kha tuin a ron timi kha lo chi pah ding, simfiang duhmi ka nei. Keimah i zumnak ka faith lam sin maw? Matthai bung 12 cang 30 ihsin ka siar thok ding maw? Ṭha tein ra ngai maw, Sante? Ka hnen i ṭang lotu cu i dodaltu an si, i finkhawmpi lotu cu a ṭhekdarhtu an si. Fiang tein ka lo sim, milai in ziangvek sualnak an tuah i ziangvek ṭong siava an ṭong khalle ngaithiam theih an si. Asinain Thlarau Thianghlim a thangsiattu cu ngaithiam an si lo ding. Milai Fapa a relsiatu cu ngaithiam theih an si ding. Asinain Thlarau Thianghlim a relsiatu cu atu i san ah siseh, hmailam san ah siseh, ngaithiam an si lo ding. Oh, okay. Himi ka rel ta ding le hnuah raithawinak ziang ziang timi kha na fiang lo deuh tla si mai thei kha lo chi pah ding le rel fiang duhmi ka nei. Hinah a sim duhmi cu Fapa relsia ding, a relsiatu cu, simsiatu cu ngaithiam theih an si men thei nain Thlarau Thianghlim a relsiatu cu ngaithiam an si lo ding a ti. A fiang ko ti aw. Sim duhmi cu Jesuh kha leitlun a len lai, nangmah le keimah vek tisa pu i nung i bang thei, thinheng thei, lungsia thei a si ve. Amah lawngte thihnak nei a thawhsal hnuah cun taksa thar kha nei ta. Cutikah cun Jesuh in a dungthluntu pawl hnenah a rak simmi cu, ka va feh ding, nan hrangah hmun ka va tuah ding i ka ra kir leh sal ding a ti. Cun van i kai zing zawng a sim lehmi cu, ka feh ding, kei cu ka lo fehsan ding i nan hnenah ka um nawn lo, ka lo fehsan ding. Amah lawngte nanmah lo bawmtu ding, thlangamtertu ding, Comforter, Thlarau Thianghlim upi sesia hi ka rak lo kuat ding, ka rak lo pe hai ding a si a timi vekin Pentecost ni ah khan Jesuh dungthluntu rual pawl kha inn sungah khan kharhkhum in thlacam ciamco i, cutikah cun Thlarau Thianghlim cu khai ni ihsi thokin Jesuh in a dungthluntu pawl hnen a rak tiamkam vek cekcin Thlarau Thianghlim kha leilungah a mi le fa, amah zumtu pawl hnenah, a dungthluntu pawl hnenah, a rongbawl ngaingaitu pawl hnenah a tlengleng, a mi le fate pawl in bawm, hnem kan ṭul caan ah in hnem, kan riahsiat caan ah thlangamnak in pek, kan coh caan ah thazaang in pek. Curuangah si, curuangah si, bung 11, Matthai bung 11, Cang 28nak ah, thilrit a phurmi le zonzai a tuartu pawl ka hnenah ra uh, colhdamnak ka lo pe ding. Ka kawn hi phur hnik uh, kei cu nunnem le tangdornak thinlung neimi ka si. Ka hnen ihsin zir uhla colhdamnak nan ngah ding, ziangahtile kei kawn phurh cu a nuam ih ka thil khal a zaang a si, a ti. Jesuh a zumtu cu ngaingai tein minung kan si caan caan cu kan zum dok, zum lo dok ih kan um ṭheu ruangah men na. Ngaingai tein Jesuh zumtu cu kan phurrit hmuahhmuah, kan timtuahmi hmuahhmuah, kan plan, kan siman keng hmuahhmuah, kan nupi neih tumtah nangmah vek pawl maw, fala ngaizawnmi nei maw, ziang maw ve, innsang nei duh lai ding, ziang maw hmuahhmuah kha a mai parah khan kan hngat ih kan ṭhum tikah cun kan phurrit a zaang duak mai, a zaang huai mai a si. Cucu si, phurrit a phur hmuahhmuah ka hnenah ra uh, ka kawn vek ra bat uhla, kei ka phur cu a zaang ho khaw, ka phurh dan zawng cu a zaang ho timi kha a si. Cun hinah ka lo sim leh duhmi cu sacrifice, hlanawk thuhla na ti tio. Zip pu zaw ching a ti tio. Cumi thuhla thawn pehpar aw in thusimtu Genesis bung 22 ah khan Abraham in a fapa neih sunte kha fapa nei lo ih a fapa nei, fapa, fa nei thei dingin Pathian hnen dil tikah cun vun vuai zo patar, putar, nutar, pitar an si zo hnuah khan Pathian thil ti theinak cu an parah a thleng ih Sarah maw cing zo hnu thi nei nawn lo kan ti a cing ho kha maw? Tuah minung dan cu nang khal in nupi na neih tikah na nupi thawi fanau cawitlang na duh ahcun a cing zo mi thihul mi kha cu na nei ngam zik lo tio. Na nei lo viau ding. Sim duhmi cu thihul kha cing kan ti, cing timi cu fa nei thei lo. Asinain kha fa nei thei nawn lo hnu pitar, Abraham nupi Sarah, Sarai timi kha Sarah Pathian hmin thlengmi a si. Sarah kha fa nei thei ding a tuah ih, cutikah cun Isaac timi kha, Isak timi kha fapa ten van pe hleuhli, fapa neih sunte kha Pathian in Abraham khan a fapa i pe aw tiah a dil. A dil tikah cun Moriah tlang ah khan hlannak zip pu zaw chin maw? Pathian in i pe aw timi kha Pathian kha zum tuk ruangah a si mai. Pathian hihi thusim thiam pawl, kan theologian scholar hrekkhat cun Abraham in hiti fapa pek ngamnak mai hi ziang a si ti len khon Abraham in Pathian in tuihlan hmuahhmuah a rak kaihhruainak, a rak guidance nak instruction pawl kha, a fulfillment kha, a ti famkimmi pawl kha a hmuh zo tikah Pathian in hi dilmi hi a thih khal si len, ka pek khal si len, a dang i pe leh thei lutuk timi hi a zum hnget ruangah ti tla in an simi kha, kha cu Bible a ngan cia cu um lo. Maw, thil a cang theimi a si. Pathian kha zum tuk lawmam, ziang si khal len khon i sacrifice kha na run rel lang ruangah. Abraham in a fapa neih sun, Sarah thawn fapa neih sun Isak, Isaac kha Moriah tlang ah khan a fehpi. Mah lawngte Pathian cu Jehovah Jireh maw, timlam aw ciami Pathian kha a sinah a run ti lang mai. Cutikah cun a fapa kha namzum thawi a sawhthat zik zawng khan, "E Abraham, si hlah, si hlah, na nam kha phawi ding, pause, stop it. Maw, ti ding aw, sun hlah." Maw, thil hlannak, zip pu zaw chin, sacrifice na tuahnak cun khi pawn ah khin khi a um cia, an ti khinah pawnte ah khan ran tute kha maw, tu maw, lak maw, a ṭha paro maw, an va lai cumi thawn Isaac a fapa thawi hlannak kha tuah loin cumi rannung thaw khan hlannak kha a tuah timi kha kan hmu thei. Sim duhmi cu kan Pathian hi khami zip pu zaw chin hlannak rannung maw, tu maw, me maw, lak maw, i hlannak tuah ruang lungawi menmi cu si lo. Amah lawngte an i lungawimi sawn cu kha Judah pawl tla an a rimhmui phunphun thawn, ṭungcheng, ṭungcheng an ti, music an maw, phunphun ṭingrisit thawn maw, ti kan phunphun maw, an ti ciamco ṭheu. Mah lawngte anih cun a pawnlang i keimah in fak le in cawimawi i in tuahnak in thangṭhat timi kha a lem men si, nan thinlung taktak hmuah hlapi ah nan um si ka duh lo. Curuangah hi rannung vek i hlannak maw nan tuahmi khal hi thuphan men a si ti le hnuah cun a pom nawn lo kha maw? Sim duhmi cu hinah ka lo sim duh takmi cu Abraham in Isak a fapa neih sun kha Pathian a dil i a pek vek khan a Pathian khan a Fapa neihsun Jesuh kha kanmah hrangah sacrifice in pe, nunnak liam, a nunnak in pe in rundam timi khan ah khan ka rung lut duh a si. Curuangah hi hlanawknak timi khal hi maw, halral thil hlan kan ti maw, Mizo ṭong deuh cun. Yipu zaw chin, sacrifice kan timi hi ti maimai a si lo. A khi hmuh tum, a zohtir tum hi kan fiang a ṭha timi kha a poimawh em em. Phuahcopmi, minung lungawinak, a khimi, cumi pawl lungawinak ti men a si lo. Pathian ih tuahmi a si. Kan phur a zan theinak dingah, kumkhua nunnak kan neih theinak dingah, amah thawi kar hla tak ih kan um zomi kha Evi le Adam nunau sualnak cu a tarlang duh miah lo ih, khi Israel dan, Judah dan ah nunau kha zianghman an siar lo ruangah a si mai ih, maw, Adam ih sualnak ruangah khan Pathian le Adam kha an hla tuk lawmmam ih, a thianghlimmi Pathian thaw le a sualmi Adam kha an um tlang thei lo nawn lonak ah Pathian in lilawn a Fapa Jesuh hmang khan in rung donsak ih, ziangahtile a hnen kan thlen leh theinak dingah a si. Kannih cun nu ih pai lai sin sual ih pai kha kan si, ziangahtile khawn Adam ih thlah kha kan si zo ruang khan kan sual cia, ka sual lo kan ti le ka sual, nungcang ṭha tuk ti kan um khalen, kan sual thotho. Hmaisabik lam ih ka rel vekin kan in lo, kan khai lo, kan tuah lo, mi sawn kan paitir lo, hlawhhlang phate mah kan si lo, pha khawng maw, ziang maw, mipa ṭha lo maw, call girl maw, call boy maw kan si lo khalen kan sual cia rengreng. Cumi Pathian hnen ih kan pan leh theinak ding le Pathian thawn kan sui awk leh theinak, kan pehtlaih awk leh theinak maw, change vek ih, change cu ve kan peh awk leh theinak dingah a Fapa kha kan hrangah sacrifice a tuah. Cucu na pom le na nung ding, cumi cu na zum len khawn kumkhua nunnak na co ding. Okay? Curuangah Jesuh ka soisel lo na timi kha hinah ka run lo remind leh duh. Jesuh tisa ih um lai ah a cu e kha e ti soisel cu ngaidam an si thei a ti. Maw? Maw? Hinah fiangten ka lo sim. Milai ziangvek sualnak an tuah ih ziangvek ṭongsia van ṭong khalen ngaithiam thei an si nain, an si, asinain Thlarau Thianghlim a thangsiattu cu ngaidam an si lo ding a ti. Milai timi Jesuh, Jesuh a soiseltu kha cu ngaithiam maw an si ding na, asinain Jesuh kan hrangih thihnak tuar ih thinglamtah ih khenbeh a si, thihnak nei a thawhsal zomi khami pom duh lo ih soiseltu kha, kha hnu kha cu Jesuh thlarau in a um thlang maw? Thlarau taksa kengin taksa thar a um kha maw? New body, new image kan ti, new body khan a um thlang ih. Cutikah kha cu Thlarau Thianghlim ih a tlanlen thlangmi kha kanmah bawmtu ding, kanmah in guide-tu ding, in khihhmuhtu ding, in bawmtu ding ih a run kuatmi khami kan soisel citcet si ahcun, curuangah a si, nang khal ka lo duhdawt, Pathian kha lo duhdawt, maw, nauhniang ah ka lo ret. Curuangah tuizan lawng kha cu hmailam caan kha Pathian caan ṭhan pek len khawn ih kan unau in Pathian thu kan rel tlang vivo ding. Hi vek live kan tuah lo kha a leng khal phone in maw, a ziang maw, Messenger in maw? Live kan tuah ṭheu ding, thla khat ah voi khat kan tuah ringring a ṭul. Curuangah Pathian in lo duhdawt ih a Fapa neihsun Jesuh a lo pekmi kha na pom na zum si len kha nunnak tlamtling na nei ding. Jesuh in kei leitlun ka ratnak san cu ka mi pawl nunnak an nei, nunnak tlamtling an neihnak dingin a si a timi kha na hngilh lo, kan hngilh lo a ṭha. Aw. Kha na duhmi van rel awla kan caan a sau ih kan caan ih tuiṭum hrang cu kan ti tawi deuh mai a ṭul ding e ti aw, Sante aw. Ziangha nangmah in te in su duh mi te na nei ve maw? Aw. Nei lo. Ka run rel ta ke. Tuk-khat ka run rel ta ke, rel le awla. Cutin cun, ziangha an netnak kan khak ke cu rel duh mi kha nei, tuin a relnak ah khan maw. Awle. Tuitauhnak thaya khuasep phung pawl, senfuahnak thlazar hnuai ah khan rel hnu le rel hnu kha voi hnih voi thum ka rel rero pei lo ho ku maw. Awle. Senfuahnak thlazar hnuai ah khan thil cang rero mi pawl kha khuasep phung thisen dawk hmang pawl khan an control thei, minung tla in control thei ti zumnak nan nei. Khai ruangah thisen peknak kha nan ruat ih nan nan suangtuah tlut lo. Khawse phung thisen dawh hmang pawl khan dungtun in an lo tlansan thei, hremnak tla an lo pe thei. Minung le khawse phung pawl khan. Semsuahnak Pathian cun lukawng calngalh dulkiat misual miṭha parah ruah a surter, ni a satter, semsuahnak Pathian cu. Cumi thlazar hnuai khawse phung le minung pawl kha mi an duhdawt lo thei, mi an tlansan thei, mi an relsia thei, mi tla an that thei. Jesuh kha Pathian pakhat phaya tapa sisehla thlarau a si ding tu ah kha. Pa kha thlarau rak si bang ta sehla thlarau a si ding. Jesuh kha thlarau a si ding. Pathian an si. Thlarau Thianghlim nan timi khal kha Pathian thotho. Cui ruangah khawse phung ti vek pawl kha relsiat le relsiat lo timi cu minung in kan duh lo rengreng. Minung in bata i thawn a sei lo, neinga i thawn a sei lo. Himi relsiat lo ding, tu i rawngbawltu pawl tla khin maw, Buddhism pawl tla cu milem an cia i cu e kha e ti an na thei dah maw an rel. Maipi le pusa khuabiaknak ta relsiat duh ta. Khati vek kha si. Minung in relsiat kan duh lo hrimhrim. Tu i kei ka relmi cu khati vek i mi an va relsiat le relsiat lo kha thei duh si lo. Mah in Pathian, semsuahnak Pathian, khawse phung nu le pa pawl in thu nan lung lo a si le an lo va that ding. Cuti vek i semsuahnak Pathian thu hla rel ve lo. Thlarau nan relsia a si ahcun Jesuh kha thlarau a si thotho, Pa khal thlarau a si thotho, Thlarau Thianghlim nan timi khal thlarau a si thotho. Semsuahnak Pathian khan na sual khalah, kan sual khalah, sual lo khalah, kan sual dan vekin in va that lo. Khati vek i thu rel timi kha, khami te kha ka run remind duh. Pathian in a ngaidam lo ding ti ve. Ziangtin so. Khati vek in ziangtin ruangah hau um ti a si le, kan pipu pawl i rak zum dan siseh, Mirang pawl i an zum dan khalah siseh, semsuahnak thlazar hnuai ah khan Yaldabaoth, Abrazik, Biahman ti ve pawl khan minung khan control thei ti khan zum khai ruangah thisen kha an va pe, an va thawi, an va tlon kha ti buai lonak dingah khan. Khati vek i tuitauhnak phaya ciangsa uk pawl kha kai i Pathian in cuti na um lo ahcun Pathian nu le pa in a lo va that ding ti vek i semsuahnak Pathian thu hla hla au rero ti vek ka thei dah lo. Kha kha Chin mi, Chin nu le pa hotu hruaitu pawl lawng cu an si lo. Hmanhsehlaw midang pawl cun an theithiam cu. Miphun dang pawl cun an theithiam. Khami te kha, ai za ha. Cule pakhat ka run pek lawlaw ke. Thawinak sullam i umzia kha ka run rel leh ke. Oh, thawinak, thawinak sullam i umzia kha maw. Tua Jesuh kha kanmai nu le pa khal a si lo. Kanmai nu le pa kha maw cross ah va kheng bet sehla tui Chin mi pawl hin rak ngai seh, tui thu ka relmi hi. Maite le fa rori kha va that si na la. Tui Jesuh i a lo rundam ai khan a let thawng te len nan thinlung khuaruahnak kha ziang ha fimnak tleu eng a suak vervo hngal ding. E khai, va rap Cucu 1000 lai a si. Tu Jesuh tla cu nan ruat, kanmai pekmi a si lo. Pathian in a tuitauhnak thei ah khan amai thinlung khuaruahnak kha amah le mah a hne maw, a ti lungawi aw men. Khami kha kan thinlung ah kan nemhnget i kan ruat. Khami kha si men. Khami Jesuh ai khan aw maite le fa, mai nu le pa rori kha va that au la cross ah khan va kheng bet si na. Jesuh tu in nan zumh dan, nan ruah dan ai khan let ṭut cia cia in 1000 lai, a sa 1000 lai in nan thinlung khuaruahnak kha a kau vervo mai ding. Cuti vek cia in nan neih ro sum pawl hmuahhmuah kha pe suak thluh. Zianghman nei lo in um si na, thinlung khuaruahnak sangka pawl kha kau thluh ding, a pitling thluh ding. Kan Laimi cu kan pe siang lo, kan nei lo khal a si. Khati vek kha kan tuah thei lo, taya cit thlacam tla kan paih lo. Ni men hnih thum hrawng ah kan aa men men. Kan thinlung khuaruahnak sangka kha a phe lo mang, man lo. An piangthar kan ti, kan piangthar ah khin maw? Thlarau in Bible in rak sim fiang lo. A chit timi tla, bawa timi tla in sim fiang lo. Kanmah in kan zir i kan zuam i kan tuah kan ṭuannak, kan pekhlannak pawl khan thudik sullam i umzia kha kan thei suak, zangkhai takin in umter, luatnak lamzin ah in thlen. Khai Jesuh khan in thlen a si lo. Kha cu seikui in suahtuahnak mi a si. Kan thluak in kan seikui in tu i mi rualban lo kan ti men ke. Rualban lo pawl khin khal khi maw, an seikui innak khin a rundam. An duhduh an seikui in lungawi ai puang ten an um i, kha kha an thinlung khuaruahnak seikui innak khan a rundam. Rualban pawl tuah nang le kei pawl cun kan buaithlaknak cu maw, thuphan tom hlawm ti kha thungai ti ah kan va ruat cu nang le kei. A thlak. Thuphan tom hlawm ti kha. Tui tauh ngat thei ah khan ka ba ma ti si mi kong kin bung ah leilung set hlan ah van ah khan Pathian in a fapa neih sun hngawng kha a at i a that i a vua i cross ah a keng i, cumi a fapa cu leilung ah a va piantir i, cule leilung mi pawl in an rak vua i, an rak thawi i, an rak khai i, a thisen an do. Cuti vek i Pathian kha ziang ruangah ha thisen pekhlannak kha ziang ti ra suah ha a si ti kha ruah a ṭul. A sullam i umzia kha ziang ha, piangthar timi sullam i umzia ziang ha, rundamnak sullam i umzia pawl kha, khami kha nan thei sual a si sawn. Khami, a thisen peknak in in rundam ti. Donald Trump khi Malaysia khal va thleng khal si sehla, vanram ah khal va thleng khal si khal sehla, zianghman kan thinlung khuaruahnak ah a um lo. Hmansehla Bible ah Donald, Jesuh hmin kha ṭhiat awla Donald Trump tin khan ngan awla, rundamtu kha Donald Trump ah suak daih ding. America president fala tlangval hmin kha Jesuh umnak ah khan ben awla, rundamtu kha tampi an ra suak ding. Thungai ti cun maw, Pipu Thuralin bu i thuanthu i um ah khan, ka ba ma thi si mi kong kin bung ha leilung sem hlan van ah khan nunnak le fimnak tleu eng kha an zir i an zuam a si sawn. Khami kha minung pawl in semsuahnak thlazar hnuai i tuitauhnak phei ah pawl. Aw. Na aw kha a tar leh ve. Aw. Sante, hello? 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 Ngaitu pawl, aw, in rak ngai hniang hi, khi thin sau ten. Aw. Hello, hello. Aw. A netnak kan bawk kem. A netnak kan bawk kem. Kha kha si. Ka rel tum mi tak cu maw, ka run tuai lo lo ke. Pathian semsuahnak, Pathian kha tuitauhnak phei ah ciamsa uk pawl va rel le lo tu lo. Tuah maw? In ngaidamnak, no, ngaidamnak timi kha kan beidong i kan tekuai ngaidamnak kha kan va ruat i a sullam i umzia kha kan thei a si sawn. Pathian in maw, ka lo ngaidam ho kho, tin in ron sim lo. A sullam i umzia pawl kha kan tuarnatnak pawl thawn kan thinlung khuaruahnak sangka pawl kha a phelh ong a si sawn. Okay. Ngaidamnak sullam i umzia kha kan thei a si sawn. A chit le bawah timi Pathian thlarau nan timi nih a rong sim thei lo. Sim thei tla cu sisehla rawngbawltu pawl khi an fim lutuk zo ding. Aw. Na thei maw? Pathian in minung hi in sim, in ti fim thei lo. Aw. Minung in kan zir lo ahcun in ti fim thei lo. In ti fim thei nain minung in kan zir lo ahcun ti sawntu kha ka bat mi si. Tuah pek bawmnak zir zuam thlacamnak ta dun phunglam pawl thlun lo in fimnak tleu eng a hmuh thei lo. Okay, okay, okay. Pathian cu thil ti thei lo, zianghman kha in tisak thei lo vek ah na puh le na susuai le tlat mai maw, Sante kha si le naw kei, tu ka sim kei, ti khan i kan tuiṭum ah kan duh tawk kei hmailam ah Pathian rem ti len kan bei sunzawm kei kha thisen i poimawh zia, thisen lonnak mi tu ah khan ziang e na ti kha, i sacrifice kha lai in ziang ti kha. Tuitauhnak phei ah ciamsa uk pawl si kha. Lai in, lai in, lai in ziang ti na Lai ṭong in. Khuasik phung thisen dawk hmang. Si lo ve, hlanawknak. Thawinak, pekhlannak, thawinak sullam i umzia. Minung Minung zaiza rong simi Jesuh in a thisen sunglawi thawinak a tuah thupi zia cu Hebru bung 9 cang 22nak ka ron siar ding maw? Dan sungih a um vekin ziang hmuahhmuah cu thisen lawng in kha maw? Na thei maw? Thisen lawng in a tlengfai, thisen a luan lonak ah cun sual ngaidamnak a um lo. Thisen a luan lonak ah cun ngaidamnak a um lo ti si. Curuangah si, Pathian ih Fapa neihsun Jesuh in a thisen meuh maw thle ih luan ih minung milai, nuipai hmuahhmuah, hrin hmuahhmuah, hrinfa hmuahhmuah, Adam ih thlah hmuahhmuah, kan zate misual pawl rundamnak ah a thisen ih in rong tlennak san cu si. Hebru mitui kan ron siar ta khan a ti fiang em em. Curuangah a dang le cu khimi Pathian hmai thupan per a ṭihnun umzia cu Tirhthlah bung 5nak kan zoh si len khon Ananias te nupa, Anania le Safira te nupa kha dungthluntu pawl hnenah an thilri zuar ih an khongmi paisa hmuahhmuah kha kan keng, kan pe an ti. Asinain a zate khan si loin annih cu a zaten kan rak keng an ti. Dungthluntu apostol pawl hmaiah maw, Peter le rualpi pawl hmaiah. Asinain a zate khan si loin a hrek lailawng kha si. Cutikah cun kha a ṭihnun zia cu bung 5 cang 4nak thla hi ka hun siar ding ih tlar hnih, maw, tlar hnihnak lamah, tlar thumnak, milai na bum a si lo, Pathian na bum a si, tiah a ti. Cu lawng si loin cang 9nak ka vun siar peh a si ahcun, cutikah Peter in, "Ziang ruangah so na pasal thawn nan pahnih in Bawipa ih Thlarau hniksak dingah nan lung a kim tlang? Na pasal a phumtu tlangval pawl cu sangka kiangah an um lai, nangmah khal an lo zawn suak ve ding," tiah a ti. Hmakhatte ah anih khal Peter kehram ah a tlu ih a thi ve. Ka sim duhmi cu Pathian kan bum timi hi Pathian ih hriak thihmi anointed minung pawl, Pathian ih rawngbawltu taktak, tulai rawngbawltu lem, pastor lem, evangelist lem khal ziangmawzat an um ti kan thei. Maw, cumi pawl cu thungai a si, thuhmaan kha si. Cumi pawl a simmi si lo hi Bible Ca Thianghlim in. A simmi sawn cu Pathian hrangih nunnak hlan ih, nunnak khal cem ngam, thi ngam, maw, commitment nei Jesuh a thluntu, apostle dungthluntu pawl, Thlarau Thianghlim ih pawlmi le kaihhruaimi pawl a bumtu kha minung milai bum mentu an si lo thu, Pathian sawn, Thlarau Thianghlim sawn kha bumtu an si thu. Cutikah cun Anania le Safira hite nupa hi pakhat hnu pakhat an thi, an nupa in dungthluntu pawl hmai rori ah khan an tlu tup ti, an thi tup ti. Thlungthar ah khal Pathian in ṭul a tinak hmun le caan ah cun copcil in amai sersiammi a ti thi mai. Himi pawl hi Pathian soisel, camsiat, Thlarau Thianghlim soisel, camsiat, relsiat, zokzet, suasuai pawl ih ṭihnun umzia kha ka lo remind ve duh ih, ziang si khalen, hinah duhsak takin tla in run bawm ih ka lungawi zet ih, hinah miding mifel zohman khal kan um lo timi Rom bung 5 cang 12 thuhla hinah rel lang ih a duhtu Ebenezer Zahau pal khal kan lungawi, minung milai zohman khal hi famkim kan um lo ih sual kan si maw? Pathian hmaiah nunau pawl ih thi hnai vek tluk ih ṭop le ten um tak mai vek a tla. Pathian ih minung pawl cu na tahṭhim ih cuvek maimai kan si. Amah lawngte Pathian ih zahngainak, Pathian duhdawtnak maksak tak a ka pe duhdawtnak cun nang tla kha kei ai na pate ih hmuhsuamnak ka ṭongmi si lo maw, Sante? Pate e, patum e, pasau e, patawi e, a dum e, a cu e, kha e, zianghman a si lo maw? Kan zaten nangmah a lo duhdawt vekin keimah khal kei duhdawt, midang khal duhdawt. Curuangah tuini ah Pathian in thinsau tein a lo hngak i, misual mitling pakhat hman kan um lo mi tu ah Ebenezer Zahau i ron tarlangmi Bible cang kan sim awk vekin, minung milai pohpoh kan sual tu, amah lawngte Pathian i a duhdawtnak a thei fiangtu, in duhdawt tuk ruangah Fapa neihsun in pekmi pom zumtu cu a Fapa sinak le a roluahtu kan si. Cutikah cun mi famkim kan si, righteous man, famkim phiaungmat tawtu, Jesuh phiaungmat tawtu a si ve kan i khal amah vek si theinak ka Pathian in a lak rori in, free rori in nang khal a lo pe, kei khal a pe, kan zate in pe timi ka tuizan ah tawi thei tawpi ka rel lehmi sisehla, kan rel sualmi, ṭong sualmi a bikin keimah tla ka nei pang kha si, Pathian in ngaithiam seh. Mah lawngte Pathian thu cu thil a ti thei i, kan nunnak a si, kan damnak a si, kan thinlung mangbang ngui le cau khal harhtharnak in pe theitu, kan nunnak khal danglam ko i, in change, in ti danglam theitu a si vekin, Sante nangmai nunnak kha siseh, a rak ngaitu le nau, a piangthar hrih lotu pawl khal in, tuizan i kei le Sante kan pahnih kan thurel tlangmi, kan debate mi tete hi Pathian Thlarau Thianghlim hna ṭuan hram sehla, kanmah, keimah hrang kha sisehla, Thlarau lamah ka pitlin ka ṭhanlennak thazaang ṭha Pathian mal in sawm sehla, Sante hrang khalah Pathian mal sawm sehla, Pathian i duhdawtnak, a duhdawt zia theidahtu a si vekin hon theithar suak saltu a si in, i Pathian i mi hmantlak zet, hriam zet i a dungthluntu mi hmantlak zet a si theinak ding tiang khal hi hmun ihsin Khrih Jesuh hmin in thlaza ka lo camsak ti kha netabiknak ah ka rel thei tawk sisehla. Cutin kan duh tawk hrih kei tuizan caan ah thinsau ten hi a nazi tel a si, kan thawk lawk thei lo i, kei ka hmanmi hi khimi malte Zoom ah in a har deuh maw si, mi hrekkhat in an hon ti nguai ngau ṭheu i har cu si lo nain khavek an hon timlam awknak kha malte minute 4, 5 maw 10 maw lai kan hngak aw i kan tuah thei nawn lo ding hmang tla kan ti lawk nain kan hon tuah suak thei khal i Pathian i hmin sunlawinak si ko sehla, sunlawinak hmuahhmuah cu Pathian hnenah kan hlan i kan pe i Pathian rung cangvai viau hram seh, kan nunnak ciar ti kha thlaza camnak sisehla. Ka lungawi, Sante, caan a pe ka lungawi, ngaitu nan zate parah lungawinak tam zet ka nei si, hmailam caan ah kan tong leh hai ding aw silen, Sante nangmah tla khan rak share ve aw le maw? Sile nan zate ma bai uh law. Tui hnuah cun na hmai kha ka thiam lo, ke lighting kha, light kha na pe ding maw? Silen maw kha zan ṭha maw? Aw, Sante maw? Silen maw? Spotlight ka nei si ka inn sungah. Aw, na tuah leh ding maw? Na hmai lam eng deuh ding maw? Zau, zau. Le, lungawi kha. Bye bye.